Asicun kan thawk ko hna lai i paruk le cheu thawk ding kan timi pasarih kan phan deng hoi cang. Kawlram hi cu sikan kan ngei lo ti cu nan theih ciami si. Nikum si hmanh an kan theihthiam ko lai. Kan caan kan van thawk lai i tuzaan cu kan kal bantukin a tlangtar kan ngei lo i tlangtar um loin khi general pin zeipaoh a chuak chom biahalnak paohpaoh kha hal ding si caah comment zongah a hal duhmi ngeimi nan um si ahcun rak hal khawh si. Cun a phan ciami ka hin i a phan ciami hi tu hi kan kai khawm hna i tlap li bak te si cang i i tlap li hi tuzan ah kan lim kho te hnga maw, kan lim kho lo, kan lim lo zong si kho men i A4 size tlap li cu tam pah ko. Sinatein atuzan kan lim lo zongah hmai Bawipa ni zan ah kan peh ṭhan te hna lai i hi nan halmi vialte hi tlamtling tein leh khawh kan i zuam ko hna lai ti kha hmasabik ah vun chim ta ka duhmi si. Caan ṭha kan petu kan Pathian min hmasabik a thangṭhat in um ko seh. Thlacamnak i man kan hman lai i kan thawk colh ko hna lai. Hi tuzan cu pariat le a cheu, Kawlram caan pariat le cheu hrawngah kan ngawl hna lai. Zeicahtiah nazi pakua ah mei thi lai an ti i cucaah cun a karlak ah mei nih kan thih kan sual lo nak hnga ding caah khan pariat cheu ahcun ngawl khawh kan i zuam lai. Thla kan cam ta hna lai. A thiangmi kan Pathian, tuzan ah nangmah nih na bia na thla i hrawm kho dingin le Bawipa na biatak hi kan nun ah fiang chinchin in kan theih khawh cio nak hnga ding caah hi bantukin talk show na bia i ruahṭinak caan ṭha na kan pek caah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, tuzan zongah hin a haltu a ngaitu kan si ah, a kan lettu hnga dingmi kan sia te in si ah, nangmah nih kan hmang cio law, cuticun Bawipa, tuzan ah hin na bia fiang tein kan sin ah a kan hrilhfiah an kan chimh khawh nak hnga ding caah le kannih zong nih hlawknak tampi kan hmuh khawh nak hnga hi ramchung ramleng in a rak ngaitu pumpak cio a nunnak zongah nangmah nih thar in bia chim ṭhan ko. Hi suimilam caan zeimawzat kan i hawikomh lainak vialte hi nangmah sunparnak ca lawnglawng ah si ko hna seh. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Asiahcun kan vun thawk colh ko lai i biahalnak kan vun thawk colh ko lai. Cun ka chim cang bantukin hal duhmi te kha kan comment tu cu ka vun zoh pah thluahmah lai i kan ka phone ah ka vun zoh pah hna lai i a ra chommi zong kha i tenh khawh ka vun i zuam lai ka hmuh khawhmi te cu. I pakhatnak ah i tu cu keimah halmi pakhat hmanh si lai lo i ramchung ramleng in online in rak halmi lawnglawng kha tuzan cu hal ding si caah keimah lung in chuakmi halnak um lai lo. Pakhatnak ah rak haltu Lian Cung Nung ti si i nan min ka chim tikah hin Facebook i nan min ding khin ka chim lai i nan min taktak zong si lo kho men, sinatein kha a khong ngeitu nih khan cun nan hngalh ko lai i Lian Cung Nung ti si cu nih halmi cu tuah ka vun rel lai. Mi pakhat a hrin ṭhan cangmi nih sualnak a tuah i cu a tuahmi cu aa chir tuk ko na asinain a tuahmi sualnak cu Pathian duh lomi a si ti a theih ko nain a tuah ṭhan lengmang hnga. Mah nu mah pa kha hrinṭhannak a co taktak lo caah maw a si hnga ti hi kan siate pakhat khat nih vun kan leh ko hna seh law. Atuzan biahalnak nan tuahmi hi tam ngaingai i ka zoh ve tikah keimah zong ka hngalh lomi tam tuk ve i tuzan cu cawn cawn pah zong kan si lai i Bible vialte hi a hngal dihtu zong cu kan si ve lo i kan hngalh lo zongah khan kan khuaruah zong cu har ve lo i nan khuaruah zong har ve lai lo i kanmah le kan hngalhmi zat te kha kan hei chim ko lai i tu i biahalnak kan fapa Lian Cung Nung nih a halmi hi tu Khrihfa piangthar ram ah a um duh ngaimi thil pakhat a si. Mah hi thil hi pianthar hnu ah hin sualnak tei lo nun hi a um kho ngaimi si. A pianthar le pianthar lo tahnak hi a sual le sual lo kha khan tah khawh a rak si lo i sual le sual lo hin in pianthar le pianthar lo hi tah awk a rak ṭha bak lo i sual ve hi ti minung mithmuh ah a sual ve bak lomi hi piangthar lo kha an tam tuk. Cun a sualnak a tei ve bak lo i sualnak ai ciah ko bu in Pathian Pathian sin hrin ṭhannak a hmumi an um kho ko. Cucaah cun mei hi fian a har ngaingaimi si. Sihmanhsehlaw a tlangpi cun. piantharnak kan ngeih i vawlei cungah nungdam tein amah he pehtlaihnak le amah biaknak le cathiang relnak le thlacamnak te he a nungmi nih cun sualnak hi kan tei dih lo hmanh ah tam deuh cu tei khawh a si ko. Zeicahtiah kanmah hi sual teitu kan si lo ve. Kan chungah hin sual teitu thlarau kan ngeih caah cu thlarau nih cun duhsah tein teinak kan nun hmangin sual hi a tei tawn ko ti hi kan hmuhmi a si. Ka piangthar ti pianthar hlan i tuah ṭhing rumro tuah zungzal ko hi cu lunghrinh awk ngaingai khi si. Sihmanhsehlaw sualnak dang a dihlak vialte kha a tei dih lai kan ti lo kan ti lo hmanh ah sualnak cu pianthar ah hin thlarau nih a kan teipi ko ti hi cathiang ningin kan hmuhmi a si. Jesuh nih a kan khamh hrimhrim hi sualnak chung i um zungzal dingin a kan khamh lo i sualnak chung khan a kan khamhmi kan si caah sual ah hin um peng awk hi kan rak ṭha hrimhrim lo ti cu Cathiang i a kan hmuhmi kan i cawnpiak ning a si. Sa Cung te nih Cathiang ningin kau deuh in a van kan chimh lai. Sei U Thawng chim bantukin tutan i biahalmi hi khi nun nih nan ton bakmi Mirang holh ka chim si ahcun khi Christian ethic nifate kan nunnak i kehlei maw ka kal lai orhlei ah cungah maw tangah ti ruah i hi kehlei zong a hmaan ṭung mi a lo ve ṭung nain hmaan ngaingai lomi ti bantuk khi a si. Thawng chim bantuk khan thil har tete nan vun chuahpi khatalei cun a sunglawi ngai. Zei hmanhsehlaw Pathian bia kan hmuh ning i kan ruah tawk i cheuh i bauhnak si ko caah khan ralchiatnak um lo tein Pathian bia kan hmuh ning kha kan i hrawm hna lai. A comi nih nan rak co lai i a co lomi zong nan um si le mah le i thlehboh ning cio nan chung ummi thlarau hruai ning cio a si ko caah khan ti kha bia hmaisa vun chim ka duh ve. Atu i biahalmi U Thawng zong na vun lehmi kha a tling ngaingai. Hi cun a um zong um duh ngaimi cu piangthar nu piangthar pa pakhat ka piangthar bak ko a ti nain a hlan a rak pianthar hlan i a tuah tawnmi a sualnak kha a vun tei ai ngaichih tlawmpal ah a vun tuah ṭhan ai ngaichih a vun tuah ṭhan ti lengmang i a nun a um a si siah cun ka pa kha mi piangthar si hnga maw tiah a ti. Bible ca caang khat te vun in hrawmh kan duhmi hna cu kuatkhat John kuatkhat John dal thum caang kua na rel a si siah cun ahohmanh Pathian hrin a simi cu a sual lo a ti. Pathian hrin a simi cu sual lo a ti duhmi cu punghman in habitual in zing ah thaithawh ka ei, chun ah rawl ka ei, zanlei rawl ka ei, punghman tein ka tuah tawnmi ka nun i ka tuah pengmi cu rawl ei peng ka si. Kha bantuk khan Pathian nih hrin a simi cu sualnak kha amah a chinh ah khi khi habitual in punghman i nitinte a tuahmi nunzia a cang ti lo ti khi si. A sual ti lo timi cu a sual bak ti lo ti khi si loin sual kha a zia a si ti lo ti khi a chim duhmi si. A ruang a vun langhter i a ruang cu Pathian ci kha Pathian ci a ti duhmi cu Jesuh Khrih kha a chungah a um caah khan sual kha a zia a si ti lo tiah a ti. I sual kha a zia a si ti lo ti cu a tlu ti lo ti khi si loin sualnak kha a hlan a rak pianthar hlan i punghman te a tuah bantuk khan sual tuah peng nun kha a zia a si ti lo ti khi a chim duhmi a si. I asinain khati Bible ca nih a ti ko bu ah khan an sual lo a piangthar cangmi cu an sual ti lo si loin sual kha an zia a si ti lo a ti bantukin piangthar cheukhat cu kan rak duh tukmi a rak kan suai tuk cangmi thil ah hin tluk zeuhzeuh hi a um khomi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nan minung kan si caah a tuah lengmang na timi hi Pathian nih lengmang a timi he ai khat hnga maw ai cen hnga maw ti kha a har ngaingai. Kei nih cun tahchunhnak ah ka hawipa nih kuak ai phiat cang i voi thum a zukmi kha a zuk lengmang ka hei ti hnga tahchunhnak. Asinain Pathian nih lengmang a timi le kannih nih lengmang kan timi hna hi tah a a zat hi ai cen hnga maw ti kha thil har ngai si caah zei common a phi cu a piangthar bakmi cu sual a tuah tawnmi a tuah zeuhzeuh hmanh ah cu sual a tuahnak ahcun a di a riam hrimhrim lai lo. Kannih zumtu hawi nih kan hei zohnak ahcun a tuah tawnmi a vun tluk bak khan a piangthar lo tiah vun ti awk kha kannih kan ca cun a har ngaingai. Kan rian zong a si ruang hnga lo tiah ka ruah i amah nih ka piangthar tiah ai ruah phot a si siah cun kha sual a tuah tawnnak a va tluknak zong khan va domh va tlaih i a sual ti lonak leitui lam va hruai ding kha kannih piangthar a unau pawl nih kan ṭuanvo cu si hnga. A tuah le cangka tein a tluk le cangka tein mihi maw pianthar mihi pei ka huat tuk mi si cu ti lei khi si loin a tuah tawnmi sualnak in a chuah i teinak nun a ngeih khawhnak hnga ding tu kha kannih zumtu hawile nih kan ṭuanvo cu si hnga ti khi tawite vun chim ka duh ve mi si. Cu tampi kan i lawm i pahnihnak biahalnak ka vun hal ṭhan lai. A haltu cu Khumpiang ti si i Khumpiang nih halmi si. Biaphuan dal 20 le dal khatnak caang 20 le caang li chung ka si. Biaphuan 21 cun dal sorry caang 20 le caang li ka vun rel piak lai. Cun miphun hna sinin khamhmi kha a ceunak ah an leng lai. Cun vawlei siangpahrang hna nih an sunparnak le hmaizahnak cu an i luhpi lai, tiah a ti. Hika zawn i vawlei siangpahrang hna hi cu khuapi i ngeihmi chawlva rak luhpi dingmi an si tikah hin zei bantuk siangpahrang dah an si ti. Tawite biathlam cauk kong hal a si lai caah khan tlawmpal te thazaang biangaitu thazaang pek an duhmi hna cu kei hi ka ratnak ka background cu tampi nan theih cang i biathlam cu tarpa mang a si tiah an rak kan ti i ma cu tarpa mang cu phungchim awk zongah kan rak ruat lo. Ma cun Genesis cu mit a si an ti hoi i an ruahnak kan an tialmi si ti phun kha si kaw ma cu zong cu biapi ah kan rak chia lo i i kan rak cawn zong ah hin kan nih pawl hi kan cawn zong ah hin ting lak in kan rak cawng lo. Cucaah cun biathlam hi phungchim awk zong ah kan rak rel lo. Atu zong keimah bantukin a simi tampi nan um kho ko. Asinain biathlam hi a biapi tuk i biathlam cu pennak kong a si caah atu hmanh hi biathlam pakul ah kum thongkhat pennak a ra i kum thongkhat pennak hnu i thil a cangmi a si tikah hin hihi Bible zumhnak ah a har ngaingaimi a si. Atu cu kanmah lakah cawnnak zong in siseh Bible zong a kan lehpiak lio cu Mesa cung te um lio si kan i lawm ngai. Amah nih hika Bible halnak hi cu biapi tein amah nih a vun kan leh lai. Keimah zong cu a zei hlei cu ka si lo nain kei hi tlawmpal te Lai lei ca a cawng ca a hmu ve lo mi hna lak ah cun khi holh dang tete a kawp kho chih dengmang bantuk dirhmun ah Pathian nih a ka zaangfah i zei khom hmanh sehlaw ka hngalh khawh tawk Pathian nih a kan hrawmh tawk ka vun chim lai. Pathawng nih biathlam hlan in rak hmuh ning tarpamang a si tiah Khrihfabu chungah chim awk a rak ruah lomi Baibal ca pakhat a si. I asinain mah biaphuan biathlam na duh cun biathlam na ti lai, na duh cun biaphuan na ti lai. Biaphuan hi theih awk ah har ngaingai mi si. Biaphuan cauk na rel a si siah cun a sullam na kheu khawhnak hnga ding caah biaphuan hi le Daniel le Ezekiel a tlawm bik. Daniel, Ezekiel le biaphuan hi a pathum hi tuai chih lawnglawng ah a sullam ai khek khomi a si. A cauk dang zong cu kawp an ngei cio hrimhrim. Zei bantuk cauk na kau zongah kawp dang cauk dang nih khan a bawmh a hau. Sinain a bik tak i bawmh loin a phi ai chuah kho lomi Baibal ca cu biaphuan hin si. Biaphuan na rel fate kha Daniel na rel kawp a hau, Ezekiel na rel kawp a hau, Isaiah na rel kawp a hau. Kha pawl kha na rel kawp hnu lawnglawng ah phi hi Bible nih khan a chuah ṭheo tawn ti kha hmasa deuh ah vun chim ka duhmi si. Cun biaphuan hi dal tam tuk zong cu si lo, dal 20 le dal hnih um i a tlangpi nan run ṭhen tawn dingah thazaang vun pek ta kan duhmi hna cu dal khatnak in dal thumnak tiang hi nihin i Khrihfabu kong a si. Dal linak in dal 19nak tiang khi kum sarih harsatnak kong a si. Dal li, dal nga, dal ruk, dal si, dal riat, dal kua, dal hra, dal 18, dal 19 tiang na relmi paohpaoh khi khengkua le rang pawl le rang sen le rang rang e ti na hmuhmi vialte khi a sullam na va hngalh dih lo man ah aw Bawipa biaceihnak a rung tlun te tik i cang hnga dingmi kum sui harsatnak chung i a cang dingmi an si ti kha a tlangpi na theih si ahcun biaphuan nih hna an hnawh tawn lai lo. Cun dal kulnak khi kum thongkhat uknak a si. Cun khate khan 22nak 21 22nak khan a khan zungzal dirhmun ah khan a vung lanmi si ti kha a tlangpi na vun theih ding ah ka duhmi si. I atu a vun halmi cu dal 20 le dal khatnak caang 20 le caang 20 le caang 20 le caang linak kha si. A halmi cu siangpahrang ti khi a halmi si. I siangpahrang vialte nih cu Jesuh nih a derh hnga dingmi a pennak chungah cun sunparnak le upatnak vialte he an rak ra lai tiah timi kha zei siangpahrang dah an si tiah ti. Siangpahrang timi Bible Bible te chung i siangpahrang ti na hmuh tikah hin Biakam Hlun ah na rel siah cun siangpahrang panga ni bawm, siangpahrang panga paruk nih cu ram cun tuk hei ti bantuk te hna na hmuhmi khi a taktak i anmah chan lio caan ah cun atu boruak i ka chim siah cun kanmah Hakha pawng hrawng i khuate khua bawi tluk khi an dirhmun rak si. I siangpahrang panga an i bawm timi khi khuate khua bawi khuabawi panga paruk i bawmh i khua pakhat va tuk bantuk ka si. Biadang ka chim siah cun hlanlio kanmah Hakha hrawng Laimi lak zong ah hin khuakhat le khuakhat an rak i tu i cuka bawi e tahchunhnak ah cuka bawi e cuka bawi e an rak timi hna bawi kha anih Bible ahcun siangpahrang a rak ti hna. Tahchunhnak ah hika han U Thawng hi Zokhua si ca Zokhua bawi Zokhua ka lak si cun Zokhua bawi tiah rak timi kha Bible ahcun rak um na King of Zokhua ti kha rak si hnga. Zokhua siangpahrang ti kha si hnga. Zokhua siangpahrang le cu siangpahrang le cu siangpahrang cu an i bawm kan ti tikah ram pakhat nganpi US president hei ti bantuk, Kawlram president ti bantuk nakin ruah awk a si hnga lo ti kha a caan ahcun siangpahrang te Bible nih a hmanmi hi khi ram uktu khi anmah le an area uktu tete ram ngan pipi atu bantuk ram kha si loin anmah le an khua le an ram tete hruaitu kha siangpahrang tiah Bible nih a ti. I cu nih ka vun chim duhmi cu zei dah si tiah cun Jesuh nih a derhmi chungah hin siangpahrang dang an um lo i uktu tete tu kha cu ramkip i ummi uktu tete pawl kha hika siangpahrang a timi an si ti khi a phi ka vun chuah duhmi cu si. Hika hin siangpahrang ngan pipi pawl kha an si lai tinak nakin cu Jesuh nih a pennak chung i ṭuanvo a khinhmi hna a kuttang i ummi pawl uktu pawl kha siangpahrang a timi cu an si ti khi a tawinak in vun leh pakhatnak ah ka duhmi si. Cun mah dal ṭhiamṭhiam ah khan si kan peh ṭhan lai i dal 20 le dal khatnak ṭhiamṭhiam caang 14nak ah khan Cu bangin khualipi nih hrambunhnak 12 a ngei, cuka tuufano lamkaltu 12 hna min a um a ti. Mah tuufano lamkaltu 12 hna, apostle 12 hna i an min ai ṭialmi hna lakah khan Judas Iskariot hi ai tel hnga maw silole Matthias deuh kha dah si hnga ti. Aw thawng chim hlan ah keimah nih ka van chim ko lai. Judah Iskariot tu kha cu Jesuh leirawltu a si caah khan apostle cazin ah khan rianṭuannak chungah Jesuh a rak tlonlen lio ah khan cun disciple hna lakah khan pakhat ai telmi a si nain Jesuh leirawitu a hung can tikah amah ai ah khan hodah vun thim a si tiah cun Matthias kha vun thim a si. Asinain Bible te chungah hin Matthias hi apostle tiah zeitik hmanh ah a lang bal lo. 11 hna lakah relchih a si, apostle 11 hna lakah relchih a si ti si nain cakuat dang kan rel tikah Matthias ti kha a min zong a lang in apostle timi min in a langh bal lo caah hi Jerusalem vanpang i a min ai ṭial hnga dingmi ah hin Judah Iskariot tu kha cu a si lo kha cu a fiang ko. Matthias zong hi a si lai ti hi a si lai lo ti hi a fiang ko. Zeicahtiah cun cakuat dang ah hin a min ai ṭial lo caah Cucaah cun a min ai ṭial lai tiah keimah nih ka zumhmi cu Paul hi a min ai ṭial te lai tiah keimah nih ka zumhmi cu si. Zeicahtiah cun Khrihfabu chung i cakuat tam cem a ṭialmi cun a cung deuh ah khan na vun zoh a si siah cun a cung deuh ah khan innka ah khan Israel phun 12 min an i ṭial lai. Cun a tang deuh na vun rel cun vanpang ah khan apostle 12 an i ṭial lai tiah ti. A sullam cu maka zawn ah tlawmpal te a biapi taktakmi subject cu zei dah si tiah cun Israel mi hna lutlai, Israel mi hna hruaitu, Israel mi hna miphun 12 kha hauka ai ṭial lai ti. Vanpang tu ah khan apostle 12 ai ṭial lai. Vanpang i apostle 12 min ai ṭial hnga dingmi hi Khrihfabu a dir khawhnak hnga ding caah Pathian nih a hmanmi foundation an si. Cun Israel mi phun derhtu ding ah cun Israel phun 12 tefa phun 12 khan si. A sullam cu Israel le Khrihfabu hi a hram in a dongh tiang a dang tein pennak chung ahcun hmunkhat e fonh a si ko na an dirhmun ai dang peng ti kha kan cawh lo ding ah a biapi taktakmi aw hauka tiang le Jerusalem thar i vanpang le innka tiang zongah pei Khrihfabu le Israel mi hna kan dirhmun phun dang deuh te umnak hi a langh ko hi ti hi nan philh tawn lo ding ah ka duh i cucaah cun nihin ah hin biakam hlun zei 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 hi dah Israel mi hna cah chimmi si, zei hi dah Khrihfabu cah a chimmi si ti hi kan ṭhen a hau tiah kan ti lengmang i minung tampi nih kan fian tawn lomi a tawh fung tampi lak a tawh fung pakhat cu tu hi nan vun kan halmi hi a si ti kha tlawmte halmi leng deuh zong khan vun chap chih ka duhmi a si. Cun pathumnak a haltu Ngunkil Enanu ti si. Ngunkil Enanu number dal hlei riat caang 20 le caang riatnak ah khan cucaah Israel mi hna nan hmuhmi cheuhra cheukhat vialte chungin nanmah zong nih Bawipa sinah pekchanhnak nan tuah lai. Bawipa sin pekchanhmi cu tlangbawi Aaron kha nan pek lai. Mah hi pekchanhnak hi Levi tlangbawi pawl nih Israel mi sinin an hmuhmi cheuhra cheukhat chungin Aaron sinah pek chinmi pek chin ve dingin a ti hna va si kaw. Nihin pastor le evangelist pawl nih hin teh cheuhra cheukhat hi khuazei ah dah an pek awk a si? An umnak Khrihfabu ah maw an pek ve ko lai? Thlarau lei ah an pa le sinah ah dah an pek lai ti. A biahalnak ṭha ngai i biahal zong a thiam ngai i kan i lawm. I biakam hlun i cheuhra cheukhat pek ning, thawhlawm pek ning le biakam thar i pek ning hi aa lo lo ti kha pakhatnak ah van langhter ka duh. Biakam hlun i rianṭuantu tlangbawi zong hi tlangbawi hme an um, tlangbawi ngan an um, cun rianṭuantu hi a dot dot in an um i an rianṭuannak hmun zong hi biakinn hmanh ah hin cungchin le tiah khin a ṭhen in a um rih. Cucaah cun biakam hlun i thil sining le biakam thar i sining kha ai lawh lonak kha biakam thar ah cun kan tlangbawi ngan bik cu Jesuh si. Kan dihlak hi Jesuh biatu lawngte kan si. Kan i khat dih. Kan dihlak hin zumtu paohpaoh hi tlangbawi kan si dih hoi i cu tlangbawi kan si dihnak ah cun Jesuh Khrih thawngin Pathian kha aho paoh nih va biak awk a si. Cutikah tlangbawi dang kan ngei ti lo. Cucaah cun pastor si zongah pastor lo si zongah kan Khrihfabu hi a biapi bik cu kan Khrihfabu hi Jesuh pum a si i cu Jesuh pum ṭhannak ding caah cun a lamkip in rian kan ṭuan i kan pekmi kha si. Cucu amah Pathian kan ret ning kha a si. Cun kan hnulei pi ah voikhat zong kan buai ngai cangmi cu Biakam Thar ah cheuhra cheukhat a um lo tiah kan ti cang. Biakam Thar peknak cu kan pum dihlak hi amah ta lawngte si. Kanmah nih kan khiah khawhmi, kan ruah i kan ruah khawhmi zat kan pek i nihin ni a zumtu taktak nih a pekmi hi cheuhra cheukhat nakin a tam deuh hrimhrim ko ti kha kan hnulei ah kan chim cang i kannih cu cheuhra cheukhat in kan pe ti lo kan ti tikah cheuhra cheukhat pek an ṭhohkhan rua lo ti zong nan ruah i cheuhra cheukhat lawng pek cu biakam hlun ruahnak a si. Biakam thar ahcun kan pum dihlak le kan ngeihmi dihlak hi a herh ning paoh in Bawipa sinah a pemi kan si cang ti kha Cathiang ah kan hmuhmi si i amah belte cu nih cun cheuhra cheukhat pek kha a kan kuat lo i cheuhra cheukhat tal hmanh Pathian sin i kan pek lo kha cu khi a si lo tukmi khi a si. Cucaah cun zumtu paohpaoh pastor kan si zongah mi sawsawh kan si zongah aho sin ah khoika dah kan thawhlawm kan pek si tiah cun kan biakinn le kan Khrihfabu cio ah kan pekmi biakam thar i pek ning bak a si tiah kan i cawnpiakmi a si. Hi cucu hlanpi in Khrihfabu thawkka tein a um lengmangmi cawnpiaknak a si ko ti kha kan van chim duhmi siseh law ta cung te nih van chap lai. Cheuhra cheukhat tiah biafang cu kan hman i zapi nih hman tukmi si caah biakam thar ah thawng chim bantukin cheuhra cheukhat hi pe u, na pek lo ahcun na fir hei ti bantuk lungput kan rak ngeihmi te hna a hmaan lonak kong kha thawng nih a tawinak na vun langhter cang i a sunglawi tukmi cinken awk a si. Sinain cheuhra cheukhat timi biafang kha biahalnak a rat caah khan ka vun hman ṭhiamṭhiam lai. Khrihfabu cu kan family a si, kan innchungkhar a si caah member vialte nih kan rianṭuannak a chuakmi theitlai rak chuahpi awk a um a si siah cun nu le pa nih fanu le fapa kan ngeih hna i rian an ṭuan cio i an vak an vai i an hung tlun tikah inn an fuk i kulian valek mi an hun chuahpi bantuk khin kan Khrihfabu cio ah hin Pathian rianṭuannak kan timi kha a fapi hrimhrim cu a chuah awk si ti kha tuzan ah uthawng chimmi kha vun nolh ka duhmi si. Cucaah cun Paul nih Korin khua ca kuat zongah Bawipa nih nan i pumh fate kha pek awk ah nan i timhtuahmi kha rak pu peng u, biakinn ah rak chuahpi u, nan i pumhnak ton hmun ah khan rak chuahpi u a ti hna bantukin Khrihfabu chung kan umnak hi peknak i a biapi cemmi a fapi cem kha a si awk a si ti kha vun chim ka duhmi si. Amah balte mi hi a halmi hi keimah zong hi evangelist ka si. Cun U Thawng zong hi pastor tuan pa bun evangelist kan i pani pastor tuan pa bun evangelist saupi tuan mi kan si. Evangelist thlarau zong a theimi pastor zong thlarau pastor thlarau zong a theimi kan si. A caan ahcun member nih hin thlarau lei an pa le ti an timi hna sullam cu anmah sinin thawngṭha an rak theihnak minung hna sinah cheuhra cheukhat kuat hi a caan ahcun a um ṭheo tawn mi thil a si cu chung cun a vun halmi si lai tiah ka zumh. I kha bantuk thlarau lei i Pathian bia an rak theihtertu a si siah cun cheuhra cheukhat biakinn chung in na pekmi na pek hnga dingmi khuai kha si loin biakinn na pek dih hnu tu ah khan na ngeihmi chung tu khan lawmman na pek si le na va pek ṭhan kho ti kha na sinah vun chim ka duhmi si. Cun evangelist i an ata chet le pastor i an ani chet tlawmpal te vun chim ka duhmi cu nihin ah pastor cu member tampi ngeimi kan si caah kan member te kha hiti kan buaipinak ah khan kan rian a tam tikah kan member hmanh kha fak tuk khan khi kan pehtlai kho hna in kan buaipi kho hna lo. Kha lakah evangelist khan nih member an ngeih ve lo tikah kha bantuk dawtu tete kha he tiah an pehtlaih peng ve hna tikah khan khi practical letway ka chim a si siah cun an member i an umnak Khrihfabu i pastor pa hmanh nih a chawnh tuk hna lo lio i ah evangelist pa a saya pa nih khan a chawnh peng tikah khan sasai a ṭha deuh, sasai a ṭhat deuh tikah khan sasai a ṭhat deuhnak hmun ah khan a caan ahcun a peknak hi a kal tawn ti kha vun chim ka duhmi si. Hi Bible in ka chim siah cun Khrihfabu bak ah hin kan peknak a fapi hi a kal awk si. A pahnihnak tu in na pek dih hnu i nangmah ca a tang rihmi chung khan thlarau lei i an rak cawmkengtu sinah kut le ke na ngeihmi kha zeihmanh a sualnak um hrimhrim lo ti kha vun chim ka duh. Cucaah cun pastor te zong nih hin kan daithlan lo awk a simi cu kan Khrihfabu khuazei ummi tete kha vun chawnhbiak hi biapi tuk hnga nain evangelist tluk cun hmailei zongah chawnh awk ṭha lai lo. Zeicahtiah cun evangelist cu member an ngeih lo tikah khan makha hna pawl chawnh khan rian ngan bik si. Kan i cuika Leshi member tampi kan ngeih tikah kha sasai i a ki a lumnak nih khan an peknak a lu te hna hmun te hna hi a ṭhial caan tampi um ti kha letweight thil tlawmpal te van in hrawmh chih ka duhmi hna si. Tahchunhnak ah khuapi ah cheukhat cu um si i khuate ah khan khi kan rak um ṭhingnak Khrihfabu kan ngei cio hna. Cun Malaysia, US ummi zong an si cio ko lai. Khan nih khan ka cheuhra cheukhat te hi khuapi ah cun ai thei tuk lo i khuate cun san tlai lai ti phun in vun ṭhen cheu i khuate lei vun kuat phun khi ta a ṭhami si maw? Cun pahnihnak ah pastor nih kei cu eitu pe ka si ko cu keimah nih pek awk si lo eitu pe ka si cu tiah timi hi ta a dikmi si maw ti. Mah hihi rian kan ṭuannak ah kan pastor hawi pakhat cu kei cu thawh vei ah pe ding ka si lo ti zeitik hmanh ah cheuhra cheukhat a pe bal lo. E atu cu a kan thih tak cang i a pe bak lo. Thawhlawm hmanh hi thawh awk si lo nain mi zoh dawh ah thawh kan thawh ve cu hau cu ta a ti i a thawhlawm hna hi ve a tlawm ngai. Ka hei ti duhmi cu si tiah cun mah hihi Pathian biatak pemh lo a si i rian timi pastor kan sinak nih hin khi thil dang tampi khi a kan thleidanter awk a si lo. Kan rian kha a si awk si ko hi. Pathian he kan i pehtlaihnak ahcun zumtu kan member le pastor hi Pathian he kan i pehtlaihnak ah aa tluk bak te kan si. Kan i khat bak. Cucaah cun thleidannak hmanh kan ngei lo thisen pakhat Jesuh dawtnak pakhat tang te ah ummi kan si caah kan rian kan pek ning Pathian kan ret ning hi ai khat bak mi te si. Cucaah cun zumtu pastor Pathian rianṭuantu nih hin kan pek hrimhrim ve mi hi zumtu nih lahkhah an kan pekmi maw luklak te an kan ṭhet an kan pekmi hi maw Pathian kan ret ve mi hi Pathian kan upatnak a si. Phundang in a rian kan ṭuan betnak a si. Cucu a si awk hrimhrim a si. Bible nih nannih cu tlangbawi nan si ti biakam hlun i tlangbawi tlangbawi phun i kan cu eitu kan si ti phun kha nihin biakam thar ah a si hrimhrim ti lo. Kan dihlak in tlangbawi kan si timi kha kan thinlung put a pemh ahcun makha a za ko. Cun Khrihfabu hi kan pemh tawn lo sa si. Khrihfabu hi ka nu si, ka pa si, ka zeizong vialte a ka zohtu a si ti na pemh lo caah hin cun ka umnak Khrihfabu hi aw a biapi tuk ti hi na pemh tawn lo caah hin pumcheu bangin nang cu pum tlamtling loin Khrihfabu na pehtlaih tawn caah hin a si. Khrihfabu cu kan pum dihlak in kan i pehtlaih cu Jesuh Khrihfabu hmanthlak cu Jesuh si caah Jesuh ah kan zeizong te kan i pe ahcun kan thawtnak kan namnak kan zeizong vialte Jesuh nih a ei dih awk kha si. Khua lei te hna hmun dang ka dang i kan va ṭhenh pekmi cu atu a chim bantuk khan cheu hra na hei ti si ahcun a cheu kua cheu hra na chim si ahcun cheu hra cheu khat Pathian na pek lai cheu kua chung khan pek awk tam tuk na ngei rih i khakha na va pek awk kha si ko ti cu a fiangmi biatak a si tiah kei zong ka ruahmi a si. Khrihfabu hi na umnak Khrihfabu hi na ruak an fimtu, na chiatṭhat an zohtu, na ngaihchiat na lunglawmh aan hrawmtu taksa thil zongah a si bantukin thlarau lei thil zongah hihi Khrihfabu hi na nunnak dihlak na dawtmi hi Jesuh dawt dawkaw a si ti kha kan pemh ahcun a ṭha ko lai tiah kei zong ka ruahmi si. Chim awk tampi a um i voikhat cu US ah Mirang innchungkhar khar pakhat ah caan ka va riak caam i cu ka riah caamnak ahcun annih cu engineer an si i an rian ruangah khan hmunkip ah ai ṭhialmi an si. I voikhat cu Khrihfabu kong halnak khi um i khuazei ah dah member nan si tiah ka ti hna i an timi cu member luh dingah kan ngiatmi Khrihfabu pakhat um i mah cun caan sau nawnpi kan i pum cang i member taktak cu kan si rih lo. Asinain kan zoh lengmang tikah a biakal ning, Pathian bia an pom ning, an hruaitu kan zoh hna tikah mah ah hin a rauh hlan ah member kan i pe ko lai tiah an ka ti. Anih cu Mirang cu member i an va luh lai ah khan saupi ni ruat ta. A ruang cu nun phumnak hnga ding, tha le zaang phumnak hnga ding, nun i hrawmnak hnga ding bak Khrihfabu si ti kha an fian tikah khan fawi tein Khrihfabu ah khan an lut lo. An luh cang hnu ahcun mah kha Khrihfabu leng kha zeitik hmanh ah an pum khi ka dang ah an i pe ti lo. Bible siang ka kai lio ah kan siapa hi phungchim thiam bak mi si. Kan siate lakah phungchim thiammi, Bible a thiammi, Cawnpiak a thiam bakmi si i voikhat cu Nakah lei in a hlu khan an rak ra i biakinn saknak ah tiah ticket te an rak kan zorh. Bible siangngakchia zong an zorh hna, sayate zong an zorh hna. Cu Pathian minung bak kan timi pa nih a lehmi cu kei cu ka Khrihfabu ca a nungmi ka si i nan Khrihfabu ca hin mah le hmat zong kan caw kho lo ti. Kei cu kan Khrihfabu ca lawng ai pumpemi ka si. Kei cu kan Khrihfabu ca nungmi ka si. Na le hmat kha ka zorh hlah. Kei cu ka Khrihfabu ca ai pumpemi ka si ti. Ma cu le hmat pakhat zong cu a caw duh lo. Nan khatiang kha cu kan si awk si ti cu ka ti duhnak cu si lo nain hawi cu ma khan an Khrihfabu ca hin an i pumpe ti hi nan sinah chim ka duh. Zei he dai vun lawh dengmang tiah cun minu pakhat nih va a ngeih cang hnuah ke midang pa kha lo aa pe kho lo ti bantuk dengmang khi si. Va a ngeih cang hnu ahcun makha a va pa ca a pum a hman awk a si bantukin a annih zong kan pa hawi si, a hlan ai thei ngalmi kan si tiah lo aa va pek awk a ṭhat lo bantuk dengmang khi si ti hi nan sinah vun chim ka duhmi si. Cun atu vun chimmi kannih khuapi ah kan um, khuate ah cheukhat hei ti tuk maw thawhlawm vun kuat i an pek tawnnak a ruang hi zeidah si tiah cun keimah zong khuate ah rak um lengmang mi ka si tikah khuate i khati an vun pek hna ti khan khuate ah khan thawngthanh ka si. Thawngthanh si tikah khan khi min hna zong kha um, fiang te ti lo cu min hna zong a um, khuan daw ti khan ti peng a si i khua na dawt kha a ṭha ko. Khua na dawt siah cun na umnak Khrihfabu i a fapi na pek hnu ah khan cheuhra cheukhat biafang kan hman siah cun cheuhra i cheukua chung khan na umnak a hlan na chuahkehnak Khrihfabu zong cu vun kua chap law sualnak zeihmanh kham lo. Asinain kannih cu cheuhra cheukhat kan ti, thongkhat ah zakhat kan hmuhmi te kha zakhat kha cheu li cheu nga kan cheu i kan Khrihfabu umnak ah a cheu, a hlan i thawngṭha rak kan chimtu pa sinah khan a cheu, kan rak chuahkehnak a cheu tiah ṭhen tlak lo khin kan ṭhen i khakha cu Pathian minung nih an pek ning taktak cu a si lo ti kha chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. A palinak a haltu pa halmi ka vun rel ṭhan lai i a haltu hi Ena Van Par pa ti si. Ena Van Par pa. A halmi cu pahnih panga tiang hrawng um i pakhat tein ka vun lai. Pakhatnak ah cun ngakchia tahchunhnak ah ka fanu hi thum si deng. A thlarau le upa thlarau hi minung bantukin upa deuh ngakchia deuh ti um lai maw? Si, na fanu kha kum thum, kum nga a si zongah a pianthar a si siah cun kha na fanu chungah ummi a kum a tling rih lomi sinain a piangthar cangmi chung i ummi thlarau kha le keimah upa tuk cangmi chung ummi thlarau hi a kum ai khat, an ṭhawmder zong ai khat ti kha vun leh ka duhmi si. I amah belte a pianthar rih lo tu ahcun nihin piangtharmi nih kan comi Khrih thlarau kha a co rih lo caah kha khan tahchunh awk um lo. Hi kum thum a timi hi ka zumhnak ah a piangtharmi khi chim i si ṭheo lai dah tiah ka zumh i a piangthar lomi bawhte ngakchia si ahcun anih cu piangthar nih kan comi Jesuh Khrih thlarau kha a co rih lo caah anih kha cu piangthar lo kha a si i kha cun tahchunh awk ṭha lo. Sinain a piangtharmi cu kum nga si zongah kum hra si zongah ngakchia te a si zongah a piangthar paohpaoh a si siah cun Jesuh Khrih thlarau a puitlingmi kha a chungah khua a sa. Cun keimah chung ummi zong hi a puitlingmi thlarau a si. Amah belte kan chung i ummi a puitling vevemi thlarau nih a kan hman tik tu ah khan kei cu puitling hman khan a ka hman i a kum a tling rih lomi kha cu kum tling rih lo hman in a hmannak tu khan cun a area ai dang hnga a chung i ummi thlarau veve kha cu Khrih thlarau veve a si caah a no deuh le a tar deuh a um awk a si hnga lo ti kha chim ka duhmi si. Wei khi van van kai ti sile pennak chung luh kan hei ti lai cu mu. Kan luh tikah khan ngakchia an thimi kha ngakchia an man luh lai, upa an dah an luh ve hnga, upa he khi an a thi lai mu. Mah hihi ruahnak a ngan pathum in chim hau. Wa cu kan um rih lomi si nain ka hmuh ning ahcun Eden dum i Adam le Evi Pathian nih a rak ser hna tikah khan an nungak tlangval bak khan a rak ser hna i kha i an thlarau kha nungak tlangval thlarau cu si ko i anmah he leih te khan ser hna. Cu ve bantukin kan thih tikah hin Bawipa sin i kan i dinh tikah hin tar zong hi tar ṭemṭuampi khan a thlarau kha um lai lo i ngakchia sem zong hi ngakchia sem khan a um lai lo i van ah cun Adam le Evi nungak tlangval cian Bawipa nih a ser bantuk khan minung vialte hi nungak tlangval kan i duh siling kan i dawh siling kan i saṭal siling bak te khan Bawipa hmai ah hin kan um ko lai ti hi zeicahtiah cun tar a um ti lai lo ti kum rel a um ti lai lo i cuka hmun ah cun ti a si tikah khan Eden dum i Adam le Evi um bantuk te khan kan si dih lai i ngakchia khan na fa lawng kha si hlah thihlum chungin raifanh si nan rak dinhmi zeimaw darkeu in nan rak hngerhmi vialte zong kha van ah hin a tlingmi nungak tlangval thlarau in nan hmuh te lai i an rak don te hna lai i kan ning zong hi a zak ngai cheu te lai ti hi ka ruat ti ngai tawn i mah cucaah cun hihi kei ka hmuh ning a um tu ning Bible ka zoh ve tikah ka hmuh ning a si. Pahnihnak ka vun chim ṭhan lai i Bible ah Khrihfabu Jesuh hnuzultu pawl nih Jesuh hnuzultu pawl in aa thawk in Khrihfabu cu Jesuh nih a dirhmi si tiin pastor pawl nih an chimmi zong kan theih. Asinain minung nih a ṭuh fake in vawlei ah Khrihfabu dirh khawh a si ve sual hnga maw? Khrihfabu cheukhat cu vawlei cung ca menmen lawng a simi a lo hna a um bantuk a si ti Enavan parpa halmi ṭhiamṭhiam. Khrihfabu a um tikah hin voi takhat ah a bu a tang a sawm a zan Khrihfabu hi ai thok thiam lo. Minung pakhat hmangin Khrihfabu hi Pathian nih a derh tawn i cu a derh tik belte ah cun a biapi ngaimi cu paisan a derh tawn lo, inn le lo in a derh tawn lo, cun mi he i huat le i rem lo ruangin a derh tawn lo i a rak derh tikah hin a bia te khin a biatak khin in Khrihfabu chan hi biatak a dong, biatak a thar ai thong, cun a rawk ai thong ti bantuk khan Bible caan hi a um tawn i cuti cun minung pakhat hmang in hin Khrihfabu hi a derh tawn ko. Cu lakah cun thil cu el awk a ṭha bak lomi cu Khrihfabu vawlei ah tampi a um tikah hin Satan bu zong cu um cang cu nan theih bantukin America hoi hna cun Satan Church of Satan dok a um cu. Cucaah cun khate hna zong kha um caah minung thisan derhmi a ṭuh na timi kha a um kho ve hrimhrim ko ti kha nihin vawlei ah hin kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw a dikmi a hmaanmi Khrihfa bu taktak hi cu minung pakhat hmangin Bawipa nih derh hmanh selaw amah derh kha selaw amah hmangin Bawipa nih a derhmi kha a si tawn i mah ka tu kha an pemh tawn lo caah khan keimah nih ka derh tiah an ti sual tawn i minung awka kha a luan sual tawn i kha tu kha si. Khrihfabu derhtu hi Jesuh lawnglawng hi a si awk a si ti kha Bible ningin a si. I sa cung te nih tam deuh in von chim selaw. Thawng chim kha si ko ve. Vawlei ah Khrihfabu tam Khrihfabu tuh tampi a si nain Bible nih cun Khrihfabu tuh a ti lo i zei biafang dah hman ti cun hlawhhlang Khrihfabu tiah a ti. Cu hlawhhlang Khrihfabu cu ho nih dah an derh ti cun hlanchom tukhal nih khan an derh i hlanchom tukhal ti cu pawcawmnak ruah le lahkhah ruah thlarau co i thlarau zawnruahnak ngeih i Jesuh kawhnak aw thei bak i pastor a ṭuanmi si loin vawlei ah pastor ṭuan cu company pakhat i manager bantuk i a hmumi caah cun manager bantuk zong si cu a si taktak i Khrihfabu ngan deuh hoi na pastor cu pine hmu reng bak ah an i chia i an meeting nak zong ah lahkhah an ceih tawn tikah an timi cu kannih senior pastor cu pine hmu khing ah kan chiah ti hi an meeting ah hin a um ṭheo tawn. Hakha hrawnghrang le bang ah cun bu ngan deuh cu an senior pastor hi pine hmu ti bantuk kan vuanci pakhat tluk ah kan chiah hei ti bantuk khi an upatnak ca zong an hmanmi zong si men lai nain kha bantuk kha biafang tampi a leng i Anmah pastor zong nih hin an lu an chuah tikah member lak an lu an chuah tikah motor an tum an kai tikah makha pine hmu reng in motor tum a kaimi zong kha um a si i kha bantuk khan Pathian rian a si. Bawipa nih a ka kawh bak, a rian ṭuantu ding bak ah a ka kawh tinak conviction ngei loin a pawcawmnak lakah rian dawh pakhat si, rian ṭha pakhat si ti i hlanchom tukhal dirhmun i pastor ṭuanmi tampi kan um. Cu hlanchom tukhal hmang cun vawlei ah hin Khrihfabu hlawhhlang Khrihfabu tam tuk khi vawlei cung a um. Na vun hal cu teh a sitnak in a ṭuh Khrihfabu a tam deuh ti hi chim ka duhmi si. A sitnak nakin a sit le ṭuh ti cu Bible ah um lo nain hlawhhlang tukhal biatak a dirpimi Khrihfabu le biatak a dirpi ṭung lomi Khrihfabu cuaithlai tikah nan hngalh ko cu teh. Piangthar le biatak a dirpimi Khrihfabu cu vawlei cungah hin barawh zette lawng an si. A tam deuh Khrihfabu hi piangthar lo lawngte, Bible dirpi lomi lawngte an si caah kha pawl kha a ṭuh ti i Kawl biafang na hman i fake na hmanmi kha mah cu an si ti kha vun chim ka duh. A tam tuk a ṭuh tu hmanh hi vawlei cungah a tam deuh. Hlawhhlang Khrihfabu hi vawlei cungah hin a tam in an tam tuk. A tak tu hi kan tlawm ngaingai ti hi chim ka duhmi si. Ena Van Par pa nih halmi ṭhiamṭhiam pathumnak ka vun halpiak ṭhan lai i US ah zumtu Laimi tampi nih rian kan ṭuan i kan lahkhah salary hi a hman ning tein a hman ning tein cozah sinah kan langhter lo i hnarcheu hrawng kan langhter i cu hnu ah cozah sinin Medicare le food stamps kan hmu. Zeitluk lahkhah tam zongah cucu hmuh cu kan duh ṭhiamṭhiam. Hruaitu upa pawl hi kan cei khun. Cozah cu a rum tuk i hlen ding si ko tiin an ruat i kan ruat cio. A cheu nih Lairam unau hna zoh khawh deuhnak caah Pathian khuakhan zong si kho kan ti. Cozah nih a kan theih hlan lo cu a ngol ding phun, a ngol ding phun kan um lo. Mah cu tah zumtu ṭha nih kan ngol awk a si maw? Cozah nih a cozah cu a rum tuk ko i Pathian khuakhan zong a si kho ko dah. Oh, mah vialte cu si. Si. Vaya hiti hei ruah ahcun pei lo dawh ngai te khi si ko. Cozah nih cun cu a hngalh lo a hngalh lo cun nanmah zong nan miak lai lei um zong cu kan va miak ngai nan kan kuat taktak ahcun ma cu nan hrokhrol in nan kan kuat lo belte ahcun lih hnih lih thum in nan i chap chin lengmang lai maka kha hrokhrol a tam chin lengmang lai ṭha lo i i a ngaingai ti ahcun phung cozah nih law a sermi le phung a serming te kal hi zumtu kan caah cun a ṭha bikmi si. Cozah uktu zong hi Pathian nih a chiahmi hna si tiah Cathiang nih fiang tein a kan chimh bantuk khan nawlngeihnak he phunglam ṭha te zulh i kal hi nun zong a dam cun i phuhrun awk zong um lo cun hmailei nunnak zongah thluachuah a ummi a si ko ti kha keimah nih cun ka hmuh. I a poi ai pat lo a hau kan hrawk ai pat lo ti i thil dik lo i ningcang lo i phaisa hmuh hi a rak ṭha theng lo ti khi Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si deuh tiah keimah ka hmuh ning cu si. Fiang ko rua te ka ruah i uh, thawng cu a hlawi te khin duhsah te khan an vun hlawi hna i phaisa kuat an tha chia sual le ti zong a pan zong sum e mah ka kha Laimi nih kan hman tawnmi tampi a si. I nan umnak hi cu a tam deuh cu kan in phan ko hna i nan ram i kan va um ve lo lawnglawng kha si. Nan kong hi a lang in bia pakhat nan vun kan hal ah hin tampi kan vun in dah piak khawh ko hna ti kha hmasa deuh ah vun chim ka duhmi si i cozah hlen cu Pathian hlen a si maw? Cozah tham nih cun phaisa cu a rial i pei a vei ko cu anmah lahkhah zong kan va chut lo cozah ta pei kan lak ko cu ti na ruah a si siah cun atu na ti bantuk khan a ti peng zungzal ko lai. Cun phaisa ngeih hi ngei lo bal a ngeimi a ngei balmi na si lo in a hngal lai lo tiah nan ka ti lai ahcun a hmaan ko nain phaisa ngei bal lo zong nih hin phaisa tampi ngeih i a zat lo hi khan sa khawh si ko rua te ka ruah i a ruang cu tlawmte kan ngeih lio khan tlawmte kan ngeihmi cung khan thil hi tuaktan khawh si ko i phaisa cu tam deuh kan ngeih paoh ah tam chinchin a duh pengmi minung kan si. Atu na ngeihmi zong kha hi nei za lo chin lengmang lai, na duh chin lengmang lai, matil lengmang khan a hram thok i khati a kalmi cu a dongh tiang na chan a dih tiang na ngol hlei hrimhrim lai te ka ruat lo. Cucaah cun Pathian bia nih an fianter lo ahcun na ngol hlei hrimhrim lai lo. Laimi kan phaka si na timi kha na hrokhrol bak si. Laimi kan phaka nakin phaisa tam deuh kan duh te lai cu na umnak ram boruak na vun hngalh chinchin khan company ṭhawng na duh lai cu tuah na duh chinchin lai. Na phaisa duhnak hi na phakka nakin a ngan deuh lai. Bible cacang pakhat te vun rel ka duhmi cu Rom dal 13 caang khatnak le caang hnihnak te kha si. Aho paoh kha cozah kut tangah cozah nawlngeihnak tangah ai dor hrimhrim awk a si e ti. Zeicahdah ai dor awk a si tiah cun kha cozah kha Pathian nih nawlngeihnak a pekmi a si e ti. Caang hnihnak na vun rel a si siah cun cucaah cozah duh lo ning in a ummi paohpaoh cu Pathian nawlpek a domi nan si tiah a timi hi vei zong nih zum lotu zong nih Khrihfa ram ah an i baihat dihmi Bible cacang si. Cucu a hmaan bakmi si. Cozah va doh kha cozah duh lo ning i um kha Pathian duh lo ning i um a si ti na fian hlan lo chung paoh ahcun cozah phaisa si na ti lai i a hmaan lo ning in na um peng ko lai ti kha van chim ka duh. Sihmanhsehlaw cozah kha Pathian rian khinhmi, Pathian nih nawl a pekmi hna an si ti na hngalh te tikah cun cozah nawl al kha Pathian nawl al a si ti na fian lawnglawng ah kha thil kha na ngol khawh te hnga ti hi chim ka duhmi si. Ka lung a vong chuak i von bet ta ka duhmi cu mah cu a tuahmi pawl cu nan tam pah ko lai si kaw piangthar lo cu na pianthar lo ahcun a miak lei khan na ruat peng ko lai i piangthar lo caah cun a poi lo zong si kho men. Zeicahtiah cun piangthar lo cu pei sifom a si cu. Piangthar na si ahcun thlarau tal nih zeiti tal in aan chim lo ma ti kha hal kan duh ngaimi hna si. Piangthar nih mi theih loin thil ningcang lo kan tuah tikah situ thlarau kan ngeihmi kha cuka zawn ah cun a um lo maw ti kha nangmah le nangmah tah na hna nai tlak ko maw ti kha an ram ah na vai pen chipchap ti te an phaisa na hei fir chipchap cu cu thlarau nih zeital in an chim lo maw ti kha van van det deuh kan duhmi kha si. Cucaah cun hi bantuk thil dik cak lo hi cozah pipi hmai hmanh i thil dawhcah lo kan tuah ahcun thil dawhcah lo tuah hi ka hawipa pakhat kan naupa pakhat kanmah Zokhua leimi kan naupa si tu zong um ko ah vei ah taza ah taza cuainak ah ai tel pah lengmang mi khi si ko khi sipuazi lei khin a ka halmi pakhat cu leh awk har ngai mi cu tayazi zungah Bible ca na tlaih lai i a hmaan tein ka chim ko lai tiah bia nai kam maw an kan ti ma cun Bible an kan tlaihter i ma cu hnu cun li chiti cawk lo cun kan chim ko i ma cu zeitin dah a si hnga tiah ti ma cu bantuk cu si. Cucaah cun lih rumro a si ti hngalh ko i ralṭha tak i Bible tlaih ngam hi Laimi kan lungput zong cu a si ve caah hihi a hmaan lo ngaimi si. Hmailei cun ding tein duhnung tein um law Pathian nih na cotawk thluachuah dang tein aan pek ko lai ti zong hi an in pek ko hna lai ti zong hi Laimi America ummi ramdang ummi thazaang pek pah zong kan in duh ngaingai mi hna si. Hika zongah tlawmpal vun ṭial chap ṭhan i tahchunhnak ah sushi dawr tuahmi nih khan thlakhat ah thonghra an hmuh. Thonghra an hmuhmi kha thonghnih lawng ka lahkhah si tiah cozah an piah an piah i cozah nih thonghnih te cu an nung thonghnih te in cun an nung kho lai lo tiah medical care hna cun food stamp hna a pek chap rih hna ti si. Kha si tikah khan thong riat hmanh kha income tax an pe lai lo va si kaw a tax an pek lo chapchap ah khan acozah sin an dawp rih mi hi khat lei in fir kan ti kho lai maw? Fir bak te si ko. I cozah kan firnak hmun tu kha cozah sinah le thil dang minung pumpak sinah va si lo bia kha a si i hrokhrol bak kha si ko. Pathian nih zeitindah bia a kan ceih lai tu cu Pathian nawl si mu. Cucaah cun khakha a hmaan lo bakmi cu si ko. Fear timi biafang zong hman khawh si. Cun atu i ram biafang kan hman si cun atu i corruption ti cu mah kha corruption cu si. E corruption a si nihin ramkhel pawl nih hruaitu pawl nih ram ṭhalo hna cun hruaitu vialte nih khan ram chawleva vialte kha an lak dih ve ko cu. Ram chawleva vialte khan lak dih i asinain private thil khan la lo cu. Private thil an la lo ram chawleva vialte khan lak dih ma cu cu lu ṭhuh hman hnga dingmi vialte kha a lucung khan a hna khan bawi vialte nih khan an rak lak piak dih si ahcun kha bantuk ram kha khi corruption a tam tuknak ram tiah kawh cu a si fom. I luṭhu zong nih hruaitu fir, hruaitu ṭhalo kan timi hna cu mah kha a si fom. I kha bantuk khan hruaitu zong nih corruption an ngeih bantukin ramchung mi zong nih hin corruption kha thli tein nincan lonak kha kan ngei kho ve atu na vun timi kha corruption cu si cun keimah ka hngalh tawk a si siah cun kha bantuk income tax pek lo i tax pe lomi hi ram cozah nih hin a huat taktakmi phung a si rua te ka ruah i maka hngalh sual hen ahcun thil khi tampi ṭhihkhaih ding khi a si in an kan chimh tawn. Cun citizen va pek lai te hna ahcun an zohmi cu tax a pe maw felte ti kha an zoh ti si. A sullam cu ka hei chim duhmi cu cozah nih serious tuk in a lakmi case a si ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun cutluk i cozah nih serious case serious case a chiahmi cu zumtu nih zumh awk tlak tein kan um awk a si awk a si ko ti hi chim ka duhmi a si. Tampi kan i lawm. Siahcun panganak i halmi panganak a haltu cu Pu Chan Thang a si i Pu Chan Thang nih halmi ka vun hal lai. Khrihfabu member lakah hin lenglang sualnak hi fak khun in kan do kan dohmi a um awk a si maw? Asiloah kan i khat dih ko dah? A um ahcun zei Baibal cacang khi dah an si lai? Rian i khinhnak hna ah khin tah aa khat dih in maw kan i zoh hna lai asiloah mifel deuh dah kan thim hna lai? Ka vun rel ti ko lai. Khrihfa up Khrihfabu i hruainak ah mino upa, nubu upa, mission upa, building ti bantuk i hi zei cherhchan in dah i thiah a si? A ruang cu Bible chungah cun deacon, pastor ti bantuk, bishop ti bantuk lawng a um fawn. Bible in nan kan fianh kho hnga maw? A halmi pahnih in ka vun ṭhen i pakhatnak a halmi cu Khrihfabu chungah hin lenglang sualnak hi zeitindah kan i thenh ning a si lai ti kha pakhatnak. Pahnihnak cu nubu upa ti hi Bible a um ṭung lo, mino upa ti hi um ṭung lo, deacon, elder, bishop ti lawng pei um cu zei ruangah dah mino upa kan ngeih ti khi pahnih halmi si. Keimah nih tlawmpal ka vun chim dih hnuah aw thawng nih thinlung ummi vun chim te lai. I zohchun awk Bible cacang tampi a um ko lai nain pakhat te vun lak ka duhmi cu Korin kuat khat dal nganak na zoh si cun Paul nih thazaang fakpi in a pek hna i Korin kuat khat dal nga caang 12 na zoh si ahcun kannih nih cun lenglei mi kong kha bia kan va ceih hna awk si lo ti leng leng minung pawl kha biaceihnak nawl kan ngei lo ti a sullam cu Khrihfa a si lomi hna lam cung i ummi hna pawl vialte kha bia va ceih dingah ṭuanvo kan ngei lo ti asinain kanmah Khrihfabu chung a ummi kha cu kan i tlangtlak awk a si tiah ti sullam cu sualnak pakhat member chungah sualnak pakhat kha member pakhat nih a tuah peng tikah kha sualnak kha member vialte lakah a karh lai an i cawng cio lai i cu an i cawn cionak cun changhlum pakhat kha thilnu pakhat nih a tlak sual tikah thilnu a tlak ka te fate sihmanhsehlaw a changhlum ning piin a thawh lai bantukin Khrihfabu Jesuh caah changthiang a si dingmi chang chungah khan thilnu sualnak a tuah pengmi a tlak sual a si siah cun Makha thilnu bantuk a simi sualnak a tuah pengmi nu mi pa kha member chung khan leng ah nan chuah lai ti. Leng ah nan chuah lai timi sullam cu leng ah kan va chuah tikah va thi seh, va rawk seh tinak kha si loin amah lila zong kha sual va i chir selaw changhlum thiang chungah khan chang thurhtertu dirhmun i a dir ti lo hnu ra lut ṭhan seh tinak caah chang hlum a thurtertu a si hnga dingmi sualnak a tuahmi kha Khrihfabu member chung khan leng ah nan chuah lai tiah a ti. I cu a timi cu zei kong he dah chim te cun nupa sualnak kong he si. Cun a tang ah hun chim rihmi cu caang nga caang kuatkhat Korin dal nga caang nga dal nga caang 11 na rel si siah cun nupa sualnak lawng si loin siasal a biami cun nahchuah a hmangmi a nun lenglang i a pawṭin bak i nuncan ai dawh lomi kha leng ah chuah bak hna u ti. Hi ma cucu Khrihfabu nih tuah awk a si bakmi cu a si nain nihin ni tiang ho Khrihfabu hmanh nih kan tuah ngam cio lo. I Jehovah Witness tu hi cawnpiaknak hmaan lo khal tiah kan ti hna nain anmah tu lawnglawng nih hin an tuah ngam. Voikhat cu Jehovah Witness a simi chungin nu pakhat ka hmuh i zu a ding i zu a ding i tu hi a ri a ri nawn khin um i tu hi Jehovah Witness cu na si ti maw ka ti. Atu cu an ka chuah lio si tiah a ti. An ka chuah lio si tiah ti capo khan a si ahcun kanmah bu a lut ka ti. Jehovah Witness nu kha atu cu Witness nih leng an ka chuah lio si ti. Sacun an i lek tuk kan bu a lut tiah ka ti. Ka zei dah poi a zu kai phiat ni cu an ka luh ṭhan ni si te lai. Zu ka din lio lawng pe in ka chuah ko cu tiah ti. Ka ruah tikah an kan tei bak ka ti. Cun kannih hi Baptist ei timi cun piangthar ei timi Baptist ei timi kannih pawl hi kanmah Khrihfabu in Grace nih zuding mi kan chuah hna seh cun AG ah 1 2 3 a lut lai. AG nih khan hallelujah kan thlacamnak Pathian na kan lehpiak. Bawipa nih a khamh cuahmah mi hna hmang in kan Khrihfabu a ṭhanter an ti lai. Grace nih a chuahmi member kha AG ah direct thlan rak camh ve ko hna lai. AG nih khan ziah Grace cun nan chuah zeidah background ti kha lung an kan hal lai lo. CJC an kal le hallelujah an rak ti lai. Kan cu ve bantuk cun bu dang an rak chuahmi hna zong kha kan bu rak ra ve hna selaw zeiruang dah nan chuah ti kha interview kan tuah lem hna lo. Hallelujah kan ti pulpit hmai ah thla kan camh tur ve ko hna. Cu tluk cun nihin Khrihfabu hi very corrupted kan si ti hi tawite van chim ka duhmi a si. Har ngaingai church discipline ti cu kan pa le lio piantharnak biatak an rak pemh hlan hmanh ah khan zu a dingmi cu hnu bik bak an rak ṭhutter hna thlacam lungwan thiah hna lo. Kan nih ahcun zudin tatam cu ciammai khi si. Chimiu ta nih ah kan Khrihfa pa vialte zu an ding i a thaizing ah thawhlawm an khawl ko tabaw. Kha bantuk khan um a si. Dinfelnak nih hin Khrihfabu hi a tliktak ko. Khrihfabu chungah hin dinfelnak a tlawm ko. A vel, a vel, a vel ti lawng te hi kan sermon zong a par khunnak a si. Cucaah cun Khrihfabu hmailei ah cun atu hmanh hi ti kan si cun hmailei ah cun Khrihfabu hi a rawk chin lengmang lai i hi a deu chin lengmang ko lai. Dinfelnak le zumhtlak sinak le muidawhnak le rimhmui sinak hi Khrihfabu chungah um lo caan a phan te ko lai ti hi a tawite vun chim ka duhmi si. Sualnak hi kan doh hrimhrim awk a si. Kan doh ning belte cu atu a chim bantuk khan hlan lio hi an rak doh ning bantuk cun kan pu Sang Fen te hna chan lio cu an rak phuah bak hna i atu i kanmah member lak zong ah hin an rak phuah balmi an um len ko. Mah cu zarhpini a sa an kah ca khan an phuah hna. Mah cu an phuah hna i zeihmanh makha lio khan thi hna sehlaw thlan campiak hna lai lo. Mah cu tiang cun an rak phuah ning hi a fak tuk i maka ka pa Van Lian pa te pawl, Sa Van Bik te pawl an hong kai hnu khan mah cu phuah lengmang cu ṭha lai lo tiah kan pu le khan van ti hna i phung khan van remh i makhan phuah kha a hong dih. Kan ngakchiat lio tiang hi phuah hi um ko. Mati khan i phuah u selaw ṭhat zong cu kan ṭha deuh men lai nain asinain khana khan a vong ṭha deuhmi cu Pathian bia in fakpi kan i cawnpiak hi a herh i sual cu chunglei in kan doh i lenglei tiang kan doh hi a herh i chungkhar in kan doh a hau i Khrihfabu in kan doh a hau i kan doh ning belte hin zeitindah kan doh hnga ti cu thil har ngai cu si. Kan Bible nih a kan cawnpiakmi cu biatak kha hngalhter lengmang hngalhter kan sinu kan sual lengmang peng ko ahcun sual thenhnak zeihmanh um ti lo tiah a ti. Cucu a tangmi cu biaceihnak a si ko cang a ti. Cun Korin kuat khatnak a ngan hlei khat kan zoh tikah sualnak kan tuah tikah Pathian nih cun kan nun lio hrimhrim ah bia kan ceih ti kha si. Cucaah cun sualnak hi Pathian zong nih nifatin te hi bia a ceih peng. Cucaah cun kannih zong nih sualnak hi kan doh hrimhrim awk a si. Cun a van chim rih lomi hruaitu nubu upa mino upa timi zong cu Khrihfabu ah hin kha bantuk kha rianṭuannak ah Baibal nih nan chiah lai ti cu a ti hrimhrim lo nain rianṭuan awk tampi a um caah khan cucu kan hon chiah kha a si ko i Baibal i a ti ning taktak i nu upa mino up sorry Khrihfa upa dekhon le elder le bishop lawnglawng i chiah khan cun rian kan tei lo caah rian an hon chap i an hon chiahmi ka si. Khakha committee an si ko i khakha Khrihfabu nih kan hei tuah hleimi a si ko. Kha ruang khan cun a sualnak cu a um lai lo dah tiah kan ruah bia kha si. Voikhat i kan pa le Bawipa nih a buarmi thla ni campiaknak kong khan vun kan cheu kho ma? Na rak thahnak na timi. Oh, hlan lio kan pa le lakah hin sual zeitluk in dah an rak huat ti ahcun Bawipa nih hi Zarhteni ah Bawipa ni ca kha timhtuahnak nan tuah lai tiah an rak i cawnpiakmi si. Bawipa ni cu mei hmanh hi an kau fangfang ti awk te khi si. Phar an cek lo, an ṭam an sik lo, an thor an hria lo i hranhring kan pastor Reverend Chia Er kha ani lo a riah ah khan lei a riah ah khan ni thla a rel tikah khan lung a chiah tawn rua. Lung kha pakhat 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 ni khat pakhat a chiah chiah i pakhat ma a va chiah dal hnga, a rak chuih sual piak ma si hnga ma kha pakhat a bau i zarhpini kha a philh i zarhpini a tlung. Zarhpini a tlung i an zei cu an nu nih cun ziah batu lawng sin a tlun a ti. Zarhteni na tlun lo, nihin an a tlun ti a si. A van mawhchiat tikah khan a lung a rawk tuk, a hau kam ah a ngaihchiat te khan a va um i cu tikah cun khua a ruat ruat i naa tum a lei thuannak naa tum bakin aa muikhum kan ti lai maw, aa tathloh kan ti lai maw, a sual ngaihthiamnak a hal kan ti lai dik. Cu tluk bak cun kan pale nih khan sual kha an rak doh. Ma cu sual cu nupa sualnak zong si lo, zeidang sualnak zong si lo, zarhpini voikhat palh sualmi te kha naa tum bak kha a thah i cuticun hlanhrim khua vialte nih nihin tiang tuanbia bang a cu kei zong ma cu a naa tum a thi i an thah i a lu a hrin lio bak kha cun ka va phan i ma cu bia ro ruah bantukin a ka ruah i ka mitthli zong a rak ha dih i civui ah hin voi hnih thum zong thawngṭha in ka chim bal. Cucaah cun sual hi Khrihfabu nih a hram thok tein kan doh. Nihin ni tu hi cu atu a chim bantuk khan pakhat nih fak deuh kan doh seh, nan bu kan bu chuah nih a tam, kan bu ṭhial nih a tam, bu dang zong nih cun zei rak zoh loin bu karh rumro kha rak ruah cio si tikah khan kan i phuak ngam ti lo i cucu kan piahtana ngan bik a si i zeiti awk ka ṭha lo hi tiin ta kan kal rih ko ruangah ti kha ka lungkhin a um. Hmailei ah tah kan ṭha deuh te lai maw? Kan zual chin lai dah? Kan ṭha deuh lai tiah ka ruat lo. Kan zual chin lengmang lai. A donghnak ah cun atu kan sining in cun pastor a ṭuanmi zong hi zeiti va um zong ah pei lo dawh, evangelist zong zeiti um zong ah pei lo dawh khin atu hi kan kal hniahmah cang. I cucaah cun biatak cu kan kal tak hniahmah ti khan kei cu ka hmuh i ka ngeih zong hi a chia ngai tawn. Cucaah pastor ṭuan hna hi cu nupi a mami le nupi ai thlengmi le ti hi cu ṭuan lo tein phundang tein Pathian rian hi ṭuan hna u selaw. Cun rian Pathian rian hi ṭuan ning a tampi ko i pastor theng deacon theng va ṭuan lo khin ṭuan ning tampi um ko i kannih Khrihfabu cu tu tiang ahcun deacon le pastor ding ahcun cu kan van lak deuh lo mi khi a si ko. Cucaah cun hmailei ah ṭan cu hau deuh lai ti ka ruah. Tu halmi donghnak lei uitil chimmi te kha khi rian khinh ding mi thim ding tikah hin Khrihfabu chung i ah hruai thim tikah hin mifel deuh hi zoh hau maw tiah ti silole kan i khat dih ko dah? Rian khinh ding Deacon ti bantuk aw cun U Thawng vun chimmi kha mino mino hruaitu cun nubu hruaitu ti ai thoknak hi U Thawng nanmah nan rak umnak HBA hrawnghrang Laitlang i Khrihfabu um hmasa bikmi cu Hakha cu si tikah zeitik hrawng an dik nubu le mino hna cu nan vun thok hi a si hnga cu ka hngal lo i. Tuan deuh in an rak thok. CE an rak ti ma cun CE an van tok thok khan ya ma cu ngak mino zong nih an ti ve cu ta nu zong um ve hau an van ti nubu an van ti a hram thok a rak um lo a hnu nawn pi khin an van thok i kan ni hoi hna cu CE thoknak lungtar Jubilee lung le mino thoknak Jubilee lung le nubu thoknak Jubilee lung cu khat tlung kan tar ko ma cu a si a hnu deuh tein a rak ummi khi a si. Oh, asala. I ka vun hal duhmi cu zei si tiah cun Bible a rak um lo caah khan khuahnu pi an vun thokmi member an vung tam deuh tuk ca zong a hung chuakmi si lai te ka zumh i a ruang dah Bible a um hnga lo tiah cun Pathian ruang dah Bible rak um hnga lo tiah cun Khrihfabu a rak um tikah hin Pathian nih Khrihfabu hi ngan tuk in a rak suaimi a si lo caah a si tiah kei nih cun ka ti hnga. Khrihfabu ngan tuk in kan suai tikah mino zong an tam tuk tikah nu zong an tam tuk tikah khan leadership min kha tampi vun phuah chom khi a hauh ca khan si. A taktak ahcun Khrihfabu hi Bible ca ningin pastor nih member vialte a hlat khawh dih tiang member le member kan i dawt khawh dih tiang khin fate fa nawn tiu te khin um selaw pastor le deacon khan zatlan a dong bakmi khi si hnga. Sinain Khrihfabu ngan a hung um tikah khan ti cawk ding a si lo caah min phunphun kha vun coin le vun phuah a si i cu vun phuahmi cu bu fa tete zong nih khan vun i cawn in a kalmi si rua te ka ruah. Khrihfabu pakhat in cu member an member zat kha rian min a co lomi an um lo. Rian min an co dih. Pastor an dihlak te khan rian an co dih. Cu tikah rian a co lomi kha inn nga ruk an si tikah makhan siarem huaha lo i rian kha vun phuah khi rian min kha vun ser lo i rian min kha ngeih dih khen hau. An member vialte kha leader min kha an i phuah dih khati hna khan a vung um tawn i Bible i a rak ti lonak hi minung kan tampi Bible hi deh au deuh ca si loin Bible leng tu hin Khrihfabu hi kan suaisam caah a hung chuakmi thil tete thil sual cuan si lo nain a herh tuk lomi thil a hung chuakmi an si ti kha kei nih cun ka hmuh ning a si. Atu an van halmi pakhat te Khrihfabu hruaitu kan thim tikah hin kan i tluk cio maw ti kha a biapi ngai. I Khrihfabu cu a ngaingai ti ahcun laksawng a rak um i zumtu paoh hi Bawipa nih laksawng a rak kan pek i mah khakha hruaitu kan thim tikah hin a ding le ding lo i zoh zong hi thil khat cu a biapi a ṭha. Cu cun a vong ṭha rihmi cu Pathian nih zei laksawng dah a pek timi zoh thiam hi a biapi taktak i thlarau laksawng kan co tinning cio in rian hi ṭuan ah hin Khrihfabu hi a kal kho. Cucaah cun kan Bible ah Biakam Hlun kan zoh in nan hmuh bantuk cun khuangtumtu an um, hlasatu an um, khi an rak khiah hna i phun phun an rak um i laksawng. Mah cun pabep hi ti papuh Kawl nih an timi aa lettama atu kan timi phun zong hi Pathian nih laksawng bak in a rak pek hna i Pathian inn zong an rak sak kha cucu laksawng bak a rak si. Cucaah cun cu bantukin Khrihfabu kan tuahnak zong le hruaitu kan thimnak zong ah hin laksawng he Bawipa nih laksawng a pekmi ning tein hruaitu khiah thiam hi Khrihfabu zong a dam, Khrihfabu zong a ṭhang ti hi a biapi. Amah belte zuri pa rumro kan nih kan i thim tikah a zuri tal dem deuh sehlaw Khrihfabu a hruai ahcun a zuri tal ai ṭhin deuh lai, a pumh hngalh lo tal ai ningcang deuh lai ti hrawnghrang i rian kan i khitmi hi ai ningcang deuh lomi rian khit ning a si ti kha tlawmpal te van chim ka duh. Biahalnak a sau caah khan ka van chim ta ve lo i tlawmpal te van chim ka duhmi cu biapi taktak mi si maka kha i a bikin pastor tu cu U Thawng nih chim bantukin pastor tuan hi thlarau laksawng bak si. Thlarau laksawng si caah Bible siang a kaimi paoh nih pastor kan tuan awk si lo. Bible degree a ngeimi paoh zong nih khan Bible pastor ṭuan hlei awk si lo i Bible degree kan va ngeihmi kha sunglawi tuk i kanmah ca zong a ṭha i chungkhar ca zong a ṭhat ko caah sualnak zeihmanh um lo. Sinain a poimi cu Bible sianginn a kaimi paohpaoh hi evangelist laksawng kan ngei lo, pastor laksawng kan ngei lo. Evangelist pawl khi Bible siang kai lomi an si. Anmah te hna man nan tuahmi khi tiah i ti lawng degree sang pi na lak hnu ah tuah ve law na tuah kho theng lai lo zong si kho men ko. Evangelist cawng lo an si na timi hna anmah hmanh nih a thla thla nan chim khi kei kum tam tuk ka cawng ti law zan hnih na chim ahcun a zan thumnak crusade phiuh piak a haumi zong um khawh a si ko. Thil hi a ruang cu thlarau laksawng dawh si cu evangelist hna hi cawnnak in a ngah lo cu. Thlarau laksawng, evangelist laksawng na ngeih bu i na va cawn chih tu kha cu a ṭha bik a si nain thlarau laksawng a si. Pastor zong hi degree nih ta awk a ṭha lo, thlarau laksawng a si. Amah belte pastor laksawng ngei ṭung i Bible siang a kaimi kha ṭha bik an si ti kha van chim ka duh. Cun deacon te hna tu ahcun deacon te hna hruaitu dangdang ah lamkaltu paruknak ah chimmi cu deacon nan thim hna tikah good reputation ti ti. Good reputation ti cu innpa chakthlang a pawngkam a society ah a min a ṭha bakmi si lai ti. Mah cu cu biapi taktak mi si. A min a ṭha lai ti cu zia le za zong ah zeilei zeilei nuncan ziaza zeizong a min a ṭha lai timi nih tam tuk kha a huap. Cucaah cun miding, mifel, miṭha bak kha a si hau tinak kha si. Cu pinah thlarau in a khatmi minung bak a si lai ti. Thlarau minung a si lai ti. Cun a fimmi si lai ti. A fim a ti duhmi cu khi zeitik ah dah zei kan tuah lai ti, thlarau sung phiatchet a dik le dik lo ti a cuai a thlai khomi minung kha pasarih kawl hna la deacon ah thim hna ti bantukin khi zeidang zeidang tahfungnak nakin zumh a tlakmi, a kong thang a ṭhami, mi nih thangchiat lomi, zatlang ah hin zatlang nun ah a nun ai dawh timi hi Khrihfabu hruaitu ahcun rak thim awk an si hrimhrim. Kan i khat dih hrimhrim lo. Kan pianthar dih ko zongah, van i kan kai ko dih hnga zongah, vawlei ah kan nun hi ai lawh lo caah hruaitu a si hnga dingmi cu nangmah le nangmah kha rak i zoh law, ah, tu hi ka nun hi innpa chakthlang le vei ca a thlum al lomi ka si ti hngalh ahcun thim hmanh ah khan ei ka si kho lo ti ziar ding khi a si hnga nain khatiang kha cu va fawi hnga lo i si. Dang kan kai ṭhan lai i atu paruknak a haltu hi Billy Lian si i Billy Lian halmi ka vun rel ṭhan lai. Mino tampi nih an chim tawnmi cu sualnak kan tuahmi hi Pathian nih cun a kan ngaihthiam peng ko. Minung leitu in ngaihthiamnak kan hal peng ve ding a si tiah an ti tawn. Sualnak kan tuah tikah kan tuah ningin kan zun dih lo maw? Zei bantuk sualnak kan tuah zongah Bawipa nih a kan ngaihthiam khawh ko tiah i ruahchih in kan tuahmi hi a hmaan maw? Minung lei sual tuahnak hi Pathian lei in ngaihthiam maw kan si peng ko? Nihin mino tampi bialehnak a si caah na ka leh khawh ahcun kaa lawm tuk ko hnga. Keimah le tawite ka van chim hmasa lai, sa cung te nih van bet te lai. Keimah ka hmuh ning, Bible ka hmuh ve ning le ka zoh ve ning ahcun Pathian hi sualnak a ngaithiamtu a si ti hi ka ruat bal lo. Sualnak a ngaithiamtu a si hrimhrim lo i sualnak a ngaihthiam lo caah hin a fapa hi a thahnak si. Sualnak hi ngaithiam in ti seh law fapa hi thih hau hnga lo i Pathian nih sualnak a ngaihthiam lo caah hin a fapa hi a thihter i cun minung sualnak hi sual man kha fapa tu nih a in i cucu kan in dingmi a rak in in piaktu kha a si. A hram thok tein Pathian nih hin sual hi tum a ngaithiam bal lo. Cun piangthar lo kan si hnu ah sualnak kan tuah peng ko mi hi zong hi amah le a caan le a tawk a zawn Pathian chimhhrinnak, kawhnak, auhnak a um peng bantukin piangthar zong hi atu ka chimmi Korin kuat khat ah ngan hlei khat a hme 32 ahcun Pathian nih bia a kan ceih hi thih hnu zungzal nunnak kalnak ding ah khin biaceih kan si te nak hnga lo ding caah a hlan kan in bia kan ceih a ti. Piangthar hrimhrim cu ni fatin te hi biaceih kan si. Ni fatin te kan tuahmi paoh hi biaceih kan si. Cucaah cun Pathian nih sual hi a ngaithiam hrimhrim lo, amah belte a kan ngaihthiam ning cu kan sual ning bantuk khan thi ding kan si ko nain a kan thihter lo i ti ngaihthiamnak phun dang kha cu Bawipa ngaihthiam kan hal tikah a kan ngaihthiamnak thil dang cu um ve ko i kan tuah peng ko ahcun cucu Pathian ngaihthiamnak hi um lo i kan tuah kan sual man tu cu kan zun hrimhrim ko kan sual man hi kan zun hrimhrim ko ti kha thihnak hell le nifatin kan nun i kan zunmi tu kha ai dang bia si ti khi keimah ka hmuh ning cu si. Khattelei khel in tlawmpal te ka vun chim ve siah cun kannih Laimi zumtu nih cuai kan thlaimi cu sualnak na tuah ruangah hin hell ah na kal lai ti khi sehlaw sualnak hrial dih ding khi si hnga. Cun na sualnak na tuahmi nih na vankainak a dawn lo ti ahcun duh tawk i sual ding khi si hnga. Cucu sualnak le van le hell kan hmuh ning a si. Van le hell, hell ram le vanram kan cuanh tikah hin sualnak tlangbo i kan hei cuanh tikah hin hell a kan tlaktertu hnga ding a si cun sualnak ka hrial ding. Zeiruang sualnak kan hrial lai ti cun hell mei kan ṭih caah khin kan va hrial hnga. Cun a kan donh hnga ding vankainak a kan donh hnga ding a si lo a si si ahcun sualnak ka duh tawk in tuah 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 ko ve van a va kai ding a si cun sualnak ka duh tawk na tuah phun khin sualnak le hell le van kan tuktonh ning a si ti hi Laimi tampi nih kan hmuh ning vun chim ka duhmi si. Sihmanhsehlaw nihin zumtu nih sual kan hrialnak a ruang hi zeidah si tiah cun sual kan hrialnak a ruang hi sual ka tuah cun hell ah ka tla lai ti ruangah khan si loin Pathian dawtnak kan teh ruang tu ah cu Pathian dawtnak nih cun a kan ṭem i sual a kan hrialtertu si ti kha hei fiang cio usalaw cucaah cun nihin hi keimah nih sualnak ka tuah lonak a ruang hi hell tlak ka ṭih ca si loin Paul nih tete a khan bantukin Jesuh nih ka caah a ngeihmi dawtnak nih a ka uk a ka pen a ti bantukin zei nih dah sual tuah lo dingin a ka umter te cun Jesuh dawtnak ka theihnak nih khan si. Zeiruang dah Jesuh dawtnak ka theihnak nih cun sual tuah lonak ah cun lam a ka hruai te cun keimah sual ruangah uthawng chim bantukin ka sual leiba pek dingah Jesuh a thi cang i cu Jesuh nih a thih hnawhmi sual kha Jesuh thihnak dawtnak kong ka vun khan sa hnu ah khan cun ka kir ṭhan hnih awk a si ti lo. Cucaah nihin hi sualnak ka tuah lonak a ruang hi sual ka hrialnak a ruang le sual i ka diriamh lonak a ruang hi hell tlak ka ṭih caah le van kai ka duh caah si loin van kai lo dingmi bak kha Jesuh nih a ka khamh i a dawtnak ka theih caah cu a dawtnak nih cun a ka ṭemṭawntu a si ti hi hei fiang u selaw mah cun sual kan hmuh ning hi a khel ai dang hnga i cu nih cun sual teinak nun ah lam a kan hruai hnga. Cucu Cathiang nih felfai tein a kan cawnpiakmi a si ti hi vun lehtak ka duh ve mi a si. Cun U Thawng chim bantukin kan tuahmi sualnak vialte hi zun lo dingmi sualnak pakhat hmanh um lo. Piangthar zong nih kan zun lai, piangthar lo chinchin zong nih a bung in nan zun dingmi a si. Piangthar le bang nih cun Bawipa nih a kan zaangfah caah a tlacop tein a kan zuntermi hi Bawipa vel ngeihnak si. Kei thla ka cam tawn si Bawipa, ka sualnak tete hi a ni fatin tein ka bia ka ceih law ka ti. Kei uthawng din pei thla ka cam cu ka khon piak hlah na ka khon piak a bung na ka zun si ahcun ka te ka fa cung zong ah a tla lai kha nak cha cun nihin ka tuahmi hi zanlei sang ah vun ka zunter colh zing ka tuahmi hi zanlei ka zunter colh lo cun sual ka ṭih deuh lai a bung in na ka zunter cun ka celh lai lo tiah pei thla ka cam cu cucu thawng na chimmi kha hmaan bakmi si ka chim duhmi cu piangthar kan si hnu zong ah hin kan tuahmi sualnak hi a tlacop tein tlawm tete na kan zuntermi hi a kan dawt tuk caah si cucu tin um te ning si ti kha chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. Minute 15 chung te i caan kan hmang ta rih lai i pakhat te ka vun hal ta ṭhan lai. A haltu hi Joshua Za Ke Thang ti si, Ke Thang ti si, full name cu kan hngal lo i zumh duhnak le tuah duhnak thinlung a kan ngeihtertu zong hi amah Pathian lawngte a si an timi khi mi pakhat or zumlotu nih thawngṭha cu an ngaih an theih ko nain zumh duh lonak asiloah cohlan duh lonak nawl a ngei ve lo ma? Zumlotu pawl khi thawngṭha cu an theih ko sihmanhsehlaw zumlotu an si peng ko rihmi zong cu mah ruangah cun a si lo si, a si ko si. Zeitin an ruah? Chim duhmi cu Pathian nih pastor or evangelist pawl hmangin thawngṭha cu a theihter ko, a lungthin zongah bia a chim ko hnga. Sihmanhsehlaw a zum cohlang lo a zum lo a cohlang lo. Cucu ka chim duhmi zumhnak lung a pe rih lo kan ti hnga. Thawngṭha hmanh cu pei a theihter cang cu zaangfah tein si khawh chungin fiangtliang deuh tein vun kan cheuhmal piak kho u law lawmhnak in kan khat ko hnga. Kan Bible hi duhsa tein kan ngiat i kan zoh si ahcun Pathian nih a kan thim ti hi um bak ko. Kuatkhatnak Korin a ngan pahnih hme pasarih vawlei a ser hlan in Pathian nih a rak kan thim ti hna hi a um ko i Efesa ngan pakhat hme pakua hna khin um ko i Pathian thim hi a rak um i i thim a um ahcun thim lo zong cu a um lai ti cu a fiang ko i cucaah cun cuti belte cun nang an thim e nang an thim lo ti kha hohmanh nih kan hngalhmi um lo mah Pathian lawng nih a hngalh ko i cucaah cun zumhnak thawngṭha chim hi kan chim peng ko lai nain a zumtu hi Bawipa nih a rak timhtuah piak bak ko hna ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. I anmah ah khan anmah nih khan thleidan khawhnak ka zum lai lo ka zum lai timi kha um khawhnak an ngeih khawhnak ding tiang zong kha Thiang Thlarau bawmhnak thawng kha a si i Thiang Thlarau bawmhnak a um lo ahcun mi nih hin Pathian hi an zum kho hrimhrim lo i a theihter hna zong hi Thiang Thlarau bawmhnak a si. Cun zumhnak an ngeih khawhnak ding zong hi Thlarau bawmhnak a herh i a hram in a dong tiang Pathian lei ah hin ai bunh ko. Minung ah hin a um ve mi um ve hmanh sehlaw Pathian rianṭuannak hi a si ko ti hi kei cu ka hmuh mi cu si. Cucaah cun Pathian nih nangmah theng kha aan thim, keimah theng kha a ka thim i hi tuk mi fim tampi lakah le cathiam tampi lakah Pathian hna kan rak theih i pianthar hna a rak kan piantharter mi hna hi ruah lengmang tikah kanmah lei kap hin van i check ve hmanh law zeiti na ti ruang ah dah na pianthar a zei khi ti na khuaruah thiamnak nih ma an piantharter zei nih dah an piantharter ruat la Pathian vel ngeihnak a si zeizong vialte Pathian thawng lawng a si na ti lo ahcun a mak lai cucaah cun Pathian kan theih hi keimah lei kap ah cu ruangah kha ruangah ti awk chim awk ka ngei bak lo Pathian thawng bak si ti hi kei zong ka kei ka hmuh ning cu si. Si thawng chimmi kha a fiang ko rua tiah ka ruah i ei atu i bia vun halmi i biahaltu i a thinlung ah a caammi hi zei ruangah dah hi tluk ke sualmi hi khamh kan si hnga tinak nakin zei ruangah dah nih khi khamh an si hnga lo ti kha a tam deuh a ruahmi si i khuaruahhar tak a simi cu nihin nangmah le keimah khamh kan cotu hi khuaruahhar taktak thil lianngan vialte Jesuh nih a rak tuahmi thil lianngan vialte nak in thil lianngan cem a simi cu a thi dingmi bak kha mithiang ah kan cohlan i a thi dingmi kha thi kho lomi an vun kan thlen i hrinthannak kan co kha vawlei cungah the greatest miracle cu a si. Vawlei cung in khuaruahhar ngan bik cem cu misual nu misual pa pianthar he si ti cu Jesuh nih a thih lai cross ah kal lai a zultu pawl bia cah takmi hna si. I Bible nih hin tam cem a chimmi cu misual mi kan piantharnak kong le kan pianthar ning la kan khamhnak kong kha tampi chim i zeiruang dah Judah Iskariot kha Jesuh zuartu a can hnga ti kha Bible nih a chim ti lo. A fawinak in tampi a chimmi cu Pathian nih a kan khamhnak, A vel in misual khamh kan sinak kha si. Zeiruang dah Judah Iskariot thengtheng kha Jesuh zuartu ah a can hnga ti kha Bible nih tampi chim lo ka chim lai zongah khan keimah ka ruahnak a si. Pathian minung hna thazaang tlawmpal te vun pek ta kan duhmi hna cu a mak tukmi cu Bawipa nih a lakin misual mi bak a kan khamh i zungzal nunnak cotu dirhmun i a kan dirtermi kha kan i lawmhnak ngan cem a si awk si. Cu khamhnak na co i nai lawmh ve bak a si ahcun khamhnak a co ve rih lomi hna kha va kal law thawngṭha va chim bak ve hna. Ma cucu makha tiang kha kan nih kan rian cu si. Na va chimh hna lai Mr. A le Mr. B kha na chimh hna lai. Mr. A kha na va chimhnak kha na piangthar lai. Mr. B kha a piangthar rih lai lo. Makha na biahalmi cu si. Mr. B kha zei ruang dah a pianthar lo ti kha mekhun cu si. A pianthar lonak a ruang ah tam tuk. Na cawnpiaknak zong kha ai ziak lo zong si kho. Nangmah cawnpiak hnu zong khan U Thawng zong a ra te men lai cawnpiak te lai. U Thawng cawnpiaknak a rat i a pianthar lo man ah khi evangelist dang an rat te tik zongah a piangthar lai lo ti awk kha chim awk a ṭha lo. Cun a hnupi zongah a upat te tik zongah a piangthar lai lo ti awk a ṭha lo. Cucaah nihin i a piangthar rih lo i na hmuhmi pa kong ah khan a phi a um rih lo khi kannih kan ceih awk a um rih lo ti kha vun chim ka duh i nang le kei piangthar i kan rian cu caan kan ngeih chung paohpaoh kha piangthar lomi hna sinah caan ṭha kan ngeihmi kha pi in hman i va chim ding kha kan rian si. An pianthar le thar lo kha cu kanmah duh cun piangthar thluahmah hna seh ti kan duh. A taktak ahcun thawngṭha chimtu hi thawngṭha kan chim tikah kan thawngṭha chimmi a ngaimi paoh hi i let phukmak hna selaw hmaizarh kan dir kho ti lai lo. Zeiruang dah kan dir khawh ti lai lo tin kan i porhlaw tuk lai i Satan nih ṭuang ri ah a kan nok dih lai. Thawng si ko lo ma crusade na vun tuah khin i let duahmah hna selaw maw kan i te hmaizarh lung ah na dir kho lai lo na tlu colh lai. Manca khan na hngalh lo kar tete tu ah khan na chimmi hmang khan a thli tete in minung tampi an rak piangthar. Kha tu khan na hngal ti lo, na hngalhnak kan na hngalh lo kha ṭha deuh. A ruang cu minung cu hlawhtlinnak a phor kho lomi kan si caah Pathian program hi a tampi cucaah zei ruang dah Mr. B hi pianthar khawh lo khamhnak an chim ve ko ṭung na ti a zatla na dong rih lo kha pinah khan Pathian nih a ca zei khua ṭha a khan lai kha na hngalh rih lo caah kha pa kong ah khan thil hi fiangfai tuk in chim awk a ṭha lo. Chim awk a ṭhami cu piangthar paohpaoh nih caan kan ngeih chungah thawngṭha kan aupi ding, thla kan campi hna ding a si. Pathian program tu kha kha hmangin Bawipa nih a tlinter ding tu khi a si ti tiang lawng hi kannih nih kan chim awk ah ka vun ruahmi si. Ka meithi ṭhan ai lo en kan ti i tlawmpal cu peh rih khawh si ko kan hun peh ta rih ko lai i meithi le kan timi kha thi ṭhan lai lo tiah thawngpang thang laklawh ahcun peh rih ko tiah an ti. Pakhat te kan pariatnak pa halmi ka vun hal ṭhan lai. Elvis Thang ti si Elvis Thang nih halmi John dal 20 cang 20 le cang nga ah khan Jesuh nih hin a hma kha a hma kha fiang tein a piah tikah mithi cheukhat hna hi pum cheu bangin a thimi an um tikah hin van an kai tikah pum cheu in maw an kai ko hnga? Si kan Bible ca hi zoh lengmang tikah khuaruahhar ngai cu Bawi Jesuh Khrih kha a tho i Thomas kha ka kut hma hi zoh tuah, ka hnak an ka sawhnak hi zoh tuah, zum lo in um hlah, Jesuh ka si tiah a van ti tikah khan Thomas nih fiang pupin Jesuh cu a hmuh i a zumh tiah aa ṭial i Thomas caah cun hma kha a herh rih men ko lai. A hnak an chutnak hma kha Thomas caah cun a herh rih men ko lai i Jesuh cu Pathian a si caah khan Pathian nih hi pa hi hihi hmuh a herh a ti caah a hmuhtermi a si ko lai tiah ka ruah. Cun pakhat pahnihnak ah Bawipa Jesuh Khrih kha kha lio ah khan van ah a kai rih lo. Van ah a kai rih lo i ni 40 vawlei i a um lio ah khan kha thil kha a cangmi kha a si. Sinain Cathiang hi a tlangpin kan zoh tikah van ah mitcawt um ti lai lo, kebei um ti lai lo, pumtling lo um ti lai lo ve. Cucun ngakchia um ti lai lo, tar um ti lai lo ve. Van ah hin cucu kan i ruahchanmi ka chim hmasa bantuk khan Adam le Evi a rak ser hna bantukin dawh taktak tling taktak in van ah hin kan um lai ti hi zumtu kan i ruahchanmi a ngan bik cem te cu si. Asiah cun uthawng kha cross question in ka duhmi cu ni 40 chung i a hmape a um caah khan ni 40 ni 50 hnu i Pentecost ni hnu khan cun van a kai hnu khan cun a hmape a hung lo ti kha cun a chim duhnak cu si cu si hlei lo. Si lem loin taksa Thomas cawnpiaknak ding caah khan a si lai ti kha kei ka ruahmi a tam deuh cu si. E Thomas cawnpiaknak a si caah khan van a um kai hnu ahcun a hmape kha um cu um ṭhiam lai maw um ti lai lo dah? Bawi Jesuh Khrih i a kan khamhnak hmape hi um khomi si ko. Anih hi Pathian a si i a rak kan khamhnak hmaneh le a hnak an chutnak hi biathlam zong nih zeizong nih a langhter bantuk cathiang ah um pah lengmang bantuk hin um khawh dawh zong si ko. Si uthawng kha a vun chimmi le a ngaitu kan vun i fian deuh nakhnga ding ca ka vun ti bia si. Uthawng ti bantukin Jesuh i a hmape le a hnak le a kut i thir an khenhnak hma hi Pathian nih a hloh khawh lo caah si loin sunparnak hmape an si tiah ti u selaw khi kan palh lai te ka ruat lo. Anih i a hmape kha cu khi sunparnak hmape nan ca ka thi tinak tette sunparnak hmape phun a si caah a lo awk a lohnak nakin a lo a lo a rak lo lo kha a si awk hrimhrim a si. Thomas a pi pina khan Thomas a piah bantukin van i um zungzal zungzal tiang hi fapa misual mi hna ca i thihnak a tuar hmelchunhnak caah hin a hmape hi cu a um hrimhrim ko lai. Zeicahtiah cun ai thawhpimi sunparnak pum ah hung langmi si tikah ti kha thawng chimmi kha ka vun dirkamh ngaingai ve. Cun a pahnihnak cu maka kha reference an lak i Jesuh zong kha vawlei ah hma a inmi kha ai thawhpi chih i a hmape kha ai thawhpi chih i cu bantuk cun nihin ah kuan hma maw hriam hma maw cun hriamhma kan in ruangah kut le ke mit le hnar cheubau kan ummi pumtling lo khan maw kan thawh chih te hnga ti kha Jesuh i a tonmi hmape hmang khan a vun lak i uthawng chim bantukin van ah hin bawhte a si a thimi zong bawhte peng selaw mitcaw hna khan mitcaw peng hna selaw cun khuahmu lomi hna cun hnachetmi hna hna chet peng hna selaw kut ke tlamtling lomi hna kut lo ke lo khan vancung ah khin va um khi va si sehlaw van hi zeitindah muisam a ken hnga? Cucaah cun nihin ni kan pum a tlamtlin lonak vialte hi sualnak nih chuahpimi lawng te si. Pum tlamtlin lonak zong sualnak nih chuahpimi si. I sualnak nih chuahpimi ka ti tikah kan fale khuan hmuh lo tikah a nu a sual ruangah kha theng a si ka ti duhnak si loin vawlei cung i a tlungmi nganfahnak le retheihnak zeizong vialte kha sualnak a theitlai a si. Sinain sualnak a um ti lonak a pennak chungah kan va luh tikah cun sualnak nih chuahpimi pum tlin lonak vialte kha an tlin cang hrimhrim awk a si ti cu a fiangmi si. Mitthli zong a tla ti lai lo, lunglawmhnak he kan khah lainak dirhmun a si caah au thawng chim bantukin kan no lio i Eden dum cu Pathian pennak hmelchunhnak si bantukin Evi le Adam sual an rak tluk hlan i Pathian nih a rak dirtermi hna dirhmun bantuk kha van in kan tlun tik zongah kan si dih te lai. Fawinak cun keimah zong hi ka sam special si te lai tinak si cu. Zeizong vialte kha fully restore khi tlamtling tein a chambaumi vialte kha tlamtlinter ṭhan a si hrim lai ti hi tawinak in vun chim ka duh ve mi si. Tampi kan i lawm i ka an rak ṭial ciami pakhat te ka vun hal ta lai i a dang kha cu tampi hal ding um rih ko natein kan vun chiah ta lai, hmaizarh ca kan chiah ta lai i cun tuzan i hika messenger in siseh cun comment i rak ṭialmi tlawmpal te ka vun hal chap te lai. Hika hin Z Thang timi za thang tinak maw si maw? Z Thang Chanza BK ti Chanza Bik ti dawh si. Z Thang Chanza BK nih halmi ka vun rel ta lai i Genesis ah Genesis dal khat cang 20 le cang ruk ah le 27 nak ah khan cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Cuticun Pathian nih minung cu amah mui loin a ser. Minung cu amah mui loin a ser hna, mipa le minu kha a ser hna tiah kan hmuh. Cun Genesis dal hnih cang sarih ah cun cun Bawipa Pathian nih vawlei khan tlak tlawmpal a lak i mipa ah a ser ti kan hmuh ṭhan. A hme 21 ahcun Bawipa nih mipa cu thu thluahmah in a hngilhter i a hngilh karah cun a hnakruh pakhat a zuh i cu a zuhnak cu titsa in a phih. Mipa hnakruh a zuhmi cun minu pakhat a ser i a sinah a ratpi. Genesis dal khat cang 20 le cang ruk 27, Genesis dal hnih cang sarih le 27. Hi minung hna hi ai khat mi maw an si, ai dang dah? An i dang dah? Mah hi Pathian nih minung a sernak kong a si. A biapi ngai i kan Bible thiammi hna nih kei cu Hebrew cu ka thiam lo i cawn zong ka cawnmi si lo i an kan chimhmi te biafang pakhat te kai cinkenmi cu Genesis a ngan pakhat a hme pakul le pasarih hi Pathian nih a hmanmi Hebrew holh i a hmanmi hi bara a si an ti. Bara cu zei si ti zong ka hngal lo i nain Mirang holh in kan chimmi cu create ti a si ti an kan ti. Bara ti cu create ti a si i ser ti a si i cucu a um bal lomi chungin umter kha si dawh a si. Cucaah hi Genesis a ngan pakhat 27 hi keimah ka zumh ning le ka pom ning bak le cauk pakhat hnih ka va relmi chungin ka hmuh i ka pommi cu thlarau sernak si tiah tutiang ka dirhmun si. Genesis pakhat 27 hi thlarau sernak si. Thlarau hi Pathian nih a ser i amah mui lo bakin a ser i amah bantukin a ser i cucu amah mui lo amah bantuk a sinak cu thlarau sinak cu a si i cucaah cun Pathian kan lawhnak bak cu kan thlarau hi a si ti kha keimah i ka hmuh ning le kai pommi a si. A dang hi cu Mirang Hebrew holh in zasa a sian ti. Genesis a ngan pahnih hme pasarih hi zasa a si an ti. Zasa cu Mirang holh in make timi khi si dawh a si. A um ciami thil in sermi thil kha a si. Hihi taksa sernak a si. Pathian nih cu thlarau cu kutin tlak a lak i kutin a form pungsan a tuah i cu pungsan chungah cun a thlarau kha a sermi kha a khumh i cucu minung tiah a ti. Hebrew caṭialtu pa nih cu pahnih cu aa ṭhen te lai ee a ti. Tlak in sermi kha inn tlak inn tiah min a sak i a chung i a ummi kha nunnak tiah ti a si. Cucu van ah inn a sakpiakmi le a um te laimi thlarau pum le taksa pum kan ngeihnak kong kha a si tiah nihin tiang i kei zong ka dirpimi le ka pommi bia an si. I cucu zeitin dik na hei ruah ve hnga cu ka thei lo. Eh, siseh, a thawng chimmi kha thought provoking an ti. Ruahnak tampi a vun kauhtertu hmailei ah Pathian bia thukpi in a kan ruahter chinchintu thil a si i a sunglawi tuk. I Genesis pakhat le pahnih hi a cheu nih cun ai kalh ti an ti. I zeicahtiah cun Genesis pakhat ah atu na vun ti bantukin 27 ah Pathian nih nu le pa kha amah muikeng in a ser hna tiah a ti. Cun dal hnihnak na zoh tikah pa kha a ser i dal suihnak ah pa a ser i tlak kha a lak i tlak a lakmi chungah Pathian nih a thaw a chemh i minung ah a hung cang. Cu hnu ah cun dal 20 le dal caang 20 le caang khatnak ah Adam kha thu hluahmah in a ihter i a hnak ruh a zuh i minu a ser tiah a ti caah Genesis dal hnih i sernak hi le Genesis dal khat i sernak hi ke a dangdang pi si tiah a chuahnak hi a si. I a sining ṭha tein a zoh si ahcun Genesis dal khatnak hi Mirang holh ka chim si cun content a si. Content of creation a si. Content of creation ti cu content ti cu biahmaisa i Bible kan chim si ahcun kan Bible cu uk sum uk ruk um i catlap tampi ai ṭial i thil tampi ai ṭial nain a hmai na zoh si ahcun Genesis, Exodus, Leviticus, Number tiin cauk min tete lawng te kha ai ṭial i a cauk min cu ai ṭial nain a chung ummi kha a teseih detail in tling tein ai ṭial lo. Cu bantuk cun Genesis pakhatnak hi Pathian nih zeitindah nu le pa a ser hna, a ser hna nak cu amah muikeng in a ser hna ti kha content a tlangpi na chim. Cu hnuah dal hnihnak tu ah hin nu le pa a ser hna ning kha Kawl holh ka vun hman siah cun a te seih tein a vun chim ṭhannak si. Dal khatnak le dal hnihnak hi ai kalh kha si loin ai bawmmi tu a si ti kha pakhatnak a vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu Adam kha a ser tikah Adam ti cu vawlei ti si bantukin vawlei in lakmi si caah a min hrim ah khan Adam tiah a sak. I cu Adam a ser dih i thaw a chemh dih hnu ahcun minung ah a hung cang i kha mipa kha a ihter i a hnakruh a lak i minu a ser a ti. A sullam cu hi Adam le Evi nih hin Jesuh le Khrihfabu hmanthlak kha ṭha tein a rak langhter cangnak hmanthlak langhter duh ah hin a ser ning zong ah hin a rak fianter cang. Genesis pakhat pahnih pathum hi kan Bible vialte a tling cikcek nak Bible cacang a si tiah kei hei nih cun tette ka khan i kan Bible ca hi a dang hi tlau dih sehlaw Genesis chapter 1 a ngan pakhat pahnih pathum lawng hmanh hi tang sehlaw Bible nih a kenmi biathli hi a tling ko hnga ti hi keimah nih ka hmuh ning a si. Genesis pakhat pahnih pathum ah hin Khrihfabu kong a um, Jesuh a thihnak a um, a thawhṭhannak a um, a pennak kong a um dih cu ti pinah Bible ca zeidah a um mi um ti. Cucaah cun Adam thu hluahmah na ih lainak cu Jesuh a thih lainak kha si. A hnak run ruh a lak i minu a ser ti cu Jesuh a thihnak a hnak a hnak fei nan chun i a luangmi thlarau thawngin a nupi a simi Khrihfabu a derh lainak kong a si. Cu pinah um rihmi cu Adam kha pa nih direct in thaw a chemh i nunnak a ngei nain nang le kei a nupi a simi cu pa sinin thaw kan lak kha si loin Fapa Jesuh sinin nunnak thlarau kan co lainak hmanthlak kha hi sernak hrim nih hin a rak langhter cangmi a si ti hi Genesis dal khatnak le dal hnihnak hi a dang pipi khi si loin ai bawmmi an si ti hi tawi tein vun chim ka duh ve mi si. Cun ka comment in an halmi pakhat haltu hi Koi Thong si. Koi Thong nih halmi ka vun rel ṭhan lai. Sia Hui Cung Tum kha YouTube ah thawngṭha chimmi ah Pathian nih Abraham fapa kan pek lai a timi kha Jesuh a si a ti i ka pom ko nain Isak kha tah Pathian nih kamhmi fa si ve kun lo maw ti. E kha kai lawm. A vun hal i a sunglawi tak, a sunglawi tak kha bantuk Bible cacang he vun tuk to nih hal kha a sunglawi tak i Genesis dal hlei nga nak kha a halmi si i Genesis dal hlei nga nak caang li na zoh a si si ahcun Pathian nih Abraham kha nangmah pum chung hrimhrim in rocotu kan pek lai tiah ti. Rocotu kha pakhat a si. Rocotu pakhat bak kan pek lai tiah ti. Abraham nih a vun hrin ahcun Isaac kha a hung chuak ko. Sinain Biakam Thar lei na zoh ṭhan si ahcun Galati dal thum caang 16 na zoh si ahcun Pathian nih rocotu dingah fapa a rak kamhmi kha Jesuh Khrih a si tiah Galati dal thum caang 16 nak ah a ti. Sullam cu Abraham nih vun hrinmi kha direct in Jesuh si lo. Ho na hrin tiah cun Isaac a hrin. Isaac chungah khan ho dah um tiah cun Jacob a um. Jacob chungah ho dah um tiah cun David a um. David chungah ho dah um tiah cun Solomon a um. Solomon chungah khan ho dah um tiah cun Jesuh a um i Jesuh kha chuak. A sullam cu Abraham nih Isaac a hrin ah khan Isaac chungah Jesuh kha cin a rak um cang tiah ti awk khi a ṭha hnga ti kha biahaltu kan fapa van leh ka duhmi si. Cun Pa Kher Hlon Ceu nih halmi Pa Kher Hlon Ceu. Sia cung ngakchia kan fale hi zeitindah Pathian hngal kho tiangin kan cawnpiak hna ning a si lai. Baibal ca rel thlacampi cu khoi maw caan ahcun tuah pah a si ko nain kan relmi Baibal zong hrilhfiah kan thiam lo tikah hrinṭhan lak tiang va chimh cawnpiak hi kan i harh ngaingai ṭung lai. Mah te hi hal ka duhmi si. Ngakchia hi ngakchia an si bantuk tein zumh zong fawi tein zum khomi an si. Cun an thinlung hi an chiah bak cangmi hi khi an nun chung ca zong hi a zat khomi si. Asinain phungtluk bia nih ngakchia cu ngakchia tio te ṭha tein na cawnpiak ahcun a philh ti lai lo ee tiah a timi khi a rak hmaan taktak i ka fa na si ko lai a kan halmi hi vai na fale kong ah na lungre thei pah lai tiah ka zumh i cun an si cio ko tu hi ma cu lungre theih awk na van hngalhmi te cu kan lawmh tuk i bia na hal pah ahhin kan lawmh taktak i atu ahhin ka ka ai a puang bakmi le ka zoh ah ka thin zong a hung pahmi cu fale ca i lungre theih awk hmanh a hngal lomi thlarau lei kong i lungre theih Christmas thil cawknak kong i lungre theih cawk lo kong i buai macui si thlarau lei kong i lungre theih awk fale ca a hngal lomi hna ka hmuh tikah hin ka si hi a vang taktak i keimah zong cu ka rak hngal ve lo i a hramthok te ahcun i biatak kan van pemh hnu hin mitthli he fale ca i thlarau lei thlacam hi an thlarau ca thlacam le rianṭuan hi kan hon pemh ve cio mi si. A hau paoh nan si cio ko lai i nangmah nih na chim thiam lo kha na si kho ko a fiang ko sihmanhsehlaw na chim thiam lo zongah khan na pawngkam ah chim thiam mi an um ko lai. Cun zei na pawngkam ah pakhat khat bawmh hal ding zong an um ko lai. Cucaah cun thlacam ve law na fale caah pahnih te an si zongah pathum te an si zongah home crusade ti bantuk te khi au law khamhnak a sunlawi ning le timi ṭha tein an chimh khawh a si ahcun an fiang ve ko lai ti khi thazaang pek kan duh ngaimi si. Cun nangmah zong cu fian i zuam hmasa ve law na fale cawnpiak na duh ahcun nangmah hrimhrim zong kha fian i zuam ve law cuticun na fian hnu ahcun na fianmi zat te na chimh khawhmi kha thluachuah petu Pathian a si ko ti te kha thazaang pek ka van duh ngaimi si. Thawng chimmi kha a tling tukmi a si. Hi pakhat te van bet ka duhmi cu Bible kan relpi ko hna nain khi sermon kan thiam lo, Bible kan hrilhfiah thiam lo tiah na timi kha a hmaan bakmi a si. Bible hi zapi te nih ti ko ning law khi a hrilhfiah kan i harh. Bible study tuahpi lengmang mi na si ve lo le nan pastor te nih Bible study nin tuahpi bal ve lomi na si siah cun Bible study va tuahpi chin ding kha a har ngai i na mawh lo. Asinain nangmah tal hi cu na piangthar ṭheo lai te ka zumh i na pianthar a si siah cun an pianthartertu bia le hla hi sermon sau pipi zong an si theng lai lo. Sermon saupi lakah khin biafang khat tete khin si ko lai. Cun cawnpiaknak na ngeihnak i a piangtharmi na si zongah cawnpiaknak zarhkhat na ngeihmi dihlak nih khan an piantharmi an pianthartermi si lo. Zarhkhat chung i biacang khat maw biakam khat te nih khan na nun an thiantermi si ko caah thlarau tlau tlaihnak ding ah hin biathluan sau a hau hrimhrim lo. Amah belte khinu khipa pianthar khawhnak hnga ding ca zei biafang dah hman a hau ti tu kha kan hngalh lo ca khan biathluan sau bia bia phunphun kan hman bia tu khi a si. Tahchunhnak kan thazaang pek kan duhmi cu ka fale tete hi an piangthar tiah tete ka khaan tawn i cu tete ka khaannak i kan fale a cheu cu a nu nih a cawnpiak hna nakin a piangtharmi an si. Cu a nu nih a cawnpiakmi hna zong cu zeihmanh khi a cawnpiakmi hna si lo. Adam aiawh ah Pa Pathian nih tuu a thah i saphaw a peknak kong hrawng te kha fiang tein hei chimh hna. Cun pianthar a za ko. Ngakchia ca cun maka pawl kha a za ko. Cucaah cun Khrihfa na si ve ko i Bible na rel ve ko tikah siaherhnak taktak na ngeih si ahcun na ti tawk te kha rak ti ve law na ti tawk te kha na fale piantharnak ah a za hrimhrim lai. a za hrim le ngakchia nih biathluan sau tu an thei lo pei tiah hika kan Khrihfabu ah hin cawnpiaknak kan ngei tawn i cu ahcun a caan ahcun caan kan hmang ve tawn i ngakchia sin i cawnpiaknak kan ngeih tikah hin upa sin i kan chimmi biahmang ṭung loin khi bia theih fawi deuh kan thimnak han mang kan tla tawn. A sullam cu ngakchia cawnpiak dingah hin khi biathluan sau a hau lo, biathuk zong a hau lo, bia sawhsawh Bible bia tluang te nih hin fanu le fapa he an pian tharter ko hna. Cucaah cun na fale khamhnak kong, nangmah khamh nai fiannak kong kha ṭha tein rak ngai ve law, ruat ve law na chim hna a si ahcun an piang thar ko lai. Cun tam deuh i chim na duh si ahcun crusade tuahnak kha YouTube ah tampi sermon tampi mi kha pawl kha rak ngai ve law makha na ngeihmi kha a bultan deuh zong khan rak ṭok law na fale na chimh hna si ahcun Pathian nih na sermon hmangin na fale hrinṭhannak a coter ko hna lai ti kha biahaltu na sinah van chim ka duhmi si. A donghnak bik pakhat te ka van hal lai i cun kan donghter hna lai pakua si deng. A haltu hi Velthapar VZ ti si. Velthapar VZ nih halmi mi hrinṭhan kan si le si lo hi teh zeitindah kanmah tein kan i hngalh khawh hnga? Aw si. Mihrin ṭha na si le si lo na hngalh khawhnak hnga cu Bawipa bia khamhnak Jesuh Khrih thisen rianṭuannak kong hi na nunnak nih a fiang maw ti hi pakhat cu a biapi ngaingai mi si. Cun taksa feeling in ka chim a si ahcun zeidah na huam mi si? Pathian thangṭhat hna hi na huam ve maw? Baibal carel hna hi na huam ve maw? Sual huat nun hna hi na ngei maw? Cun Khrihfabu he i hawikom i Pathian thangṭhat ti hna hi nuam na ti maw ti kha a feeling lei in hngalh na duh si ahcun na huammi ai thleng hrimhrim lai. Cun na watara ka ti lai maw, na duhmi thil kha aa thleng bak ko lai na pianthar ahcun. Cun na TV zoh le na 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 ngaih zong hi na bia ngaih zong na hla ngaih na bia ngaih zong hi ai dang lai. Na pianthar ahcun love song na ngaih ahhin na chunglei te khin nangmah lawng te na um zong na ningzak lai. I Pathian hla na ngaih ahhin naa nuam lai i cun Pathian hla na ngaih ciocio hmanh ah a music a saṭalmi nakin a bia in aan cawmtu a bia a sullam kha na ngeih deuh lai. Cucu feeling lei kong in ka chim si ahcun casin a tam deuh cu a tawinak ka chim si ahcun Pathian bia nih aan lawmhter maw ti kha si. Pathian bia na theihmi nih na chunglei nun ah aan lawmhter maw, na di a riam maw, Bawipa bia ah naa ṭhum maw, na zumhnak kha Bawipa bia ah nai ṭhum maw ti kha i Pathian bia na theihmi ah hi a si bak tiah i ṭhumhnak na ngei maw ti kha biapi ngaingai pianthar tahnak cu a si tiah keimah nih cun ka hmuhmi si. A vung tleng a fiang tuk nain pakhat te a tlawmpal te van chap ka duhmi cu pianthar le pianthar lo i hngalhnak i tahfung a vun chimmi pinah zeizong dah na vun ruah chih awk ah ka vun duh ngaimi cu khamhnak kong U Thawng nih chim bantukin khamhnak kong na fiang maw ti. Jesuh nih a kan khamhnak kong hi an in cawnpiakmi ṭha tein na fiang maw ti kha U Thawng chimmi vun nolh ka duhmi si. Kha na fian hnu ah khan cu na fiannak nih cun khi na nun ah na ngeih bal lomi khan sachiat an ngeihter maw? Rom ah Rom dal riatnak a tete khan bantukin kan thlarau le Pathian thlarau kha an i tong i tete an khang a ti bantukin na thlarau le Pathian thlarau cu tah khamhnak kong an in cawnpiakmi na fiannak cun tete an khang in na khan sa bal lomi feeling i lawmhnak hnangamnak na ngei maw ti kha a pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. A pathumnak cu a sual na tuah tikah thlarau nih an si maw? Cun na lung a fah tikah thlarau nih an hnem maw? Mi nih an in ti tikah thlarau nih tha an pe tawn maw? Mah khakha na chunglei i thlarau cawlcanghnak tette kha an si. Cun U Thawng chim bantukin Baibal na rel tikah Baibal in na caah sullam an ngei in an thaw maw? A donghnak bik ah nai thleng maw ti kha donghnak ah chim ka duhmi si. Nai thleng maw? Are you change? Nai thleng maw? Kei kai thleng te. Kai thleng ka ti tikah ka thil hruk ka muisam ai thleng lo nain ka lungput le ka chunglei pei ai thleng cu. Keimah mi thin tawi ngaingai tha le zaang ngei phun rak si ning lo thawng ka rak sual taktak hnga. Tha ka rak ngeih lo hi Pathian a ṭha tuk i tha ngei zaang ngei rak si ning law mit ka thin tawinak a lang hnga. Mi thin tawi bak ka si. Sinain ka pianthar hnu cun keimah cu thi cang fom cu teh kan nu le bang nih cun vawlei cung pa ka hmuhmi vialte lakah lungsau cem na si a ka ti i a va hmaan tawk zong um lai i ka chim duhmi cu kai thleng kai thleng hrimhrim kai thlen kha keimah zong nih ka hngalh i ka pawngkam zong nih kai thlen khan ka hngalh. Cucu pianthar i hngalhnak cu si. Na tuah tawnmi na ngol hna in na tuah bal lomi ram chungah na kal in thil thar tuah nai thok ve maw ti hna hi pianthar le thar lo hngalhnak tampi lak chungah Pu Thawng chimmi pinah vun chap vun chim chih ka duh ve mi si. Kha sicun tampi lunglawmnak kan ngei. Cu vial cun kan vun donghter lai i tuzaan hramthawk in a dongh tiang caan a cheu i kanmah he Pathian bia in hawikomhnak ngeimi ramchung ramleng unau nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Tuzaan ah halnak a biahalnak a kan lehtu kan pa le cung zongah kan i lawm tuk. Cun seh kan ṭhingpiaktu kan kan rianṭuanpi hawi an dihlak cungah kan i lawm timi zong kha lawmhnak bia zapi hmai ah vun chim ta ṭhan ka duh. I hmai Bawipa ni zan ah kan peh ṭhan lai. Tu hi i hal dingmi na nak kan kuat ciami kha kan kai print i tlap li si i A4 size tlap li si i mah cun tlap hnih ka hal i tlap hnih kai chiah rih. Cun hi zarhkhat chung zongah hal duhmi um rih si si ahcun a kan kua chap rih u law kanmah Facebook Grace Baptist Church Pidawta Hakha page ah khan inbox ah kan kua u. Nan kan kuatmi ṭha tein kan khawmh lai i cuticun tihin ṭha tein ka suhsawng te ko holh cun ka khawmh i i kai chiah ko ti zong kha vun theihter ṭhan kan duh hna. Cun mi tampi nih an ngaih khawh ve an theih khawh ve nak hnga ding caah tuah leng tuahpi lengmang u law na kan share pi u. Cun kan Facebook page zong kha kan like u law hmailei zongah i thawngṭha dangdang tete kan vun post tik zongah khan nan sinah rak phak khawh ve nak hnga ding caah khan ti kha kan vun sawm ta ṭhan kan duhmi hna si. Cu vial cu tuzaan kan caan hmannak si lai i kan dir lai. Reverend Dr. Thong Dun thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Hallelujah kan daw bik tu kan pa kan lung aa lawm. Na cathiang cu minung hngalh khawhnak pin lei tiangin a thuk in a kau i sangmi si. Sihmanhsehlaw thlarau thawngin Bawipa hngalh khawhnak le theih khawhnak nawl na kan pek ve caah na min thangṭha ko seh. Na biathiang a thawtnak le a thlum-alnak le Khrihfabu zumtu hna Bawipa zeitluk in dah kan sunlawihnak kong na kan dawtnak kong hna i ruahnak caan ṭha kan hmuhmi cungah kan i lawm tuk. Hi bia a thei a ngaimi dihlak cungah thluachuahnak um ko seh. Hmailei caan zong hi rian kan ṭuannak cungah ram le miphun hna caah santlaimi rian le bia le hla a chuah chin lengmang nak hnga ding caah na thluachuahnak lam na kan hruai lai caah na cung kan i lawm. Tuzaan bia ngaitu dihlak, rianṭuantu dihlak cungah Pathian kan Pa na dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim lamhruai umpinak daihnak hnangamnak cu tu le zungzal an cung cio ah dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen.